result in a sanction. If there's 2 players involved in the tackle, they still must be below the base of the sternum, even if one arrives earlier than the other. Pick and goes will still be allowed, as the level of risk is deemed to be lower. All coaching practices should now consider the new tackle laws. We should be coaching correct techniques to ensure safety of the ball carrier and the tackler. For more information on the new tackle laws, please visit the WRU Game Locker. The following video gives you an insight into how the Welsh Rugby Union develops and supports referees within our game. It will inform you regarding which course is available to you as the age group you intend to officiate, and what are the opportunities to progress. There are 3 entry points into becoming a referee. Starting with the younger stage groups, tag rugby is for players at under 7 and under 8 years old. There is no separate formal referee course for these age groups. The introduction and development of you as a referee is found with the tag rugby coaching course. On completion of this 3-hour course, you are qualified and can referee at both these age groups. The second entry point into refereeing is at under 9s to under 11s. Again, the same as the tag course, the refereeing element is entwined within the coaching early contact course, and on completion of this 1-day course, you are qualified to referee up to under 11s. It's essential that we support our players and our clubs by attending these coaching courses and becoming appropriately qualified. The third entry point into becoming a referee is the Level 1 course. It's a 2-day course and a combination of both practical and observational based learning. Whether you just want to referee in the junior game or have ambitions to progress into the senior game, this course is a starting point for all 15-a-side rugby officials. Successful completion of this course will certify you to referee the under 12s to under 16s age groups. The WRU offers additional digital guidance and support on the WRU Game Locker, where you can find videos and lots more referee-specific information. The Welsh Rugby Union also offers more opportunities to develop through informal continuous referee development events, which are run online or at our local club and referee corners, where referees of the same level are offered the opportunity to meet up and discuss topical refereeing scenarios. These are generally online or held monthly at district referee societies. The next stop on the pathway is Level 2. There is no course, but an active learn as you're introduced to the induction period, where support is offered through guided mentorship. Cynulleidfa bosib o dros 100,000 o blant yn y sefydliadau yma, sy'n cynnig cyfle gwych i gynyddu'r galw am ddarpariaeth rygbi gyfartal i ferched a bechgyn. Ein nod ydy sicrhau bod 3,500 o fechgyn a merched rhwng 6 ag 18 oed yn symud i chwarae gyda clwb yn flynyddol. Ar hyn o bryd, mae'r swyddogion hwb yn cefnogi gweithluoedd yn y sefydliadau hyn, a hynny i dargedu pobl ifanc i ddod yn hyfforddwyr a dyfarnwyr hefyd. Y gobaith ydy cyrraedd targed o 1,500 o bobl ifanc yn y cyd-destun yma, gyda 100% ohonyn nhw'n ferched. Y gobaith hefyd yw y bydd dros hanner y bobl ifanc hyn yn cael ei lleoli gan y swyddogion. Bydd y swyddogion hefyd yn ymgysylltu gyda phlant ag anghenion dysgu ychwanegol, ac hefyd yn darparu profiadau i chwaraewyr cadarolwyn ac e-sports hefyd. Mewn ardaloedd difreintiedig ac amrywiol yng Nghymru, nod y cynllun ydy cynnig cyfleoedd rygbi i bawb. Yn ystod gwyliau ysgol, mae'n swyddogion yn parhau i weithredu cynlluniau sy'n cynnwys ymarfer corfforol gyda bwyd yn cael ei ddarparu ar gyfer yr rheini sy'n cymryd rhan hefyd. Yn ystod bydd cynllun hwyl heini a hansundeb rygbi Cymru yn cyrraedd dros 21,000 o blant ac yn cynnig y cyfle iddyn nhw ymgysylltu gyda'r gêm ymhellach. Mae cynlluniau ychwanegol hefyd yn cael eu cynnig gan Undeb Rygbi Cymru ac yn cael eu hyrwyddo gan ein swyddogion hwb. Er enghraifft, mae cynlluniau e-sports a Minecraft yn cynnig gweithgareddau mewn ystafell ddosbarth yn hytrach nac ar faes rygbi. Ac yn olaf, mae'r cynllun hwb wedi creu partneriaeth gyda'r Brifysgol Agored i gasglu adborth a ffeithiau am ddylanwad y cynlluniau hyn ar fywydau unigolion.
safe and positive learning environment. Aligned to the coach and referee framework, the coaching pathway is made up of various formal, informal and digital learning opportunities to support the coach throughout their development. The first formal course that supports our players is for those coaching under 7s and under 8s and is called the TAG Award. It's a 3-hour course that will take the learner through practical elements of the game like passing, catching and evasive running, and how to develop fun and enjoyment in their sessions in a safe environment. It's imperative that coaches attend this course if they are coaching at this age group, even if they have any of our other qualifications. This course is supported by appropriate coaches' corners, where coaches who coach at the same age get the chance to share their coaching experiences. In addition, there are also continuous coach development opportunities that are delivered all around the regions by our Welsh Rugby Union educators. The next formal stop on the journey is a course for those coaching under 9 to under 11 players. This course will develop the coach's knowledge and understanding of the techniques of safe tackling and the contest of the ball after the tackle has been made, which is aligned to our player pathway. A key element of the course is the development of the parent, player and coach triangle, and all the social skills and behaviours you will need to be aware of whilst coaching at this level. Coaching through games is a concept that underpins the development of our players, and how to adopt this approach helps players become more proficient at the development of their skills through decision making. Within this course we've developed a referee module, which will give the necessary skills to referee within this age bracket. It's required that you attend this course if you are coaching at this age group. Again, this course is supported by our informal learning opportunities, coaches' corners and continuous coach development. Our third stop on the coaching journey, which is the last stop where a coach can enter the pathway, is for those coaching from under 12 to senior level. The Level 1 course is 12 hours in duration with a mixture of theory and practice modules. This course builds on the fundamentals of the game, like decision making, the scrum and line out, and develops the how to coach skills using techniques such as questioning and listening. These are key skills that are essential for building confidence and self-esteem in players and enhancing the enjoyment of the game. All coaches that are coaching at these age groups must gain this qualification for the safety and development of our players. Remember, there are additional informal learning opportunities such as coaching insights to supplement the coaches' corners and continuous coach development at this level. You must have achieved the Level 1 qualification to progress on to Level 2. The fourth stop is the Level 2 course for those coaching under 14 upwards, and this is a 24-hour course delivered over a series of days. The course is based on the technical and tactical elements of the game. Planning and organisation is a big part of the course as well as developing session plans over a set period. This course is a must for coaches that will enhance their knowledge for their players to develop in line with the demands of the ever-changing game.
A croeso nôl i'r ail gêm o'r ddydd yma yn CAI Pontcanner. Y ail gêm rhwng ysgol yr Eglwys Newydd a Glan Taf. Ail tîm Glan Taf sydd ar y cair hyn o bryd yn erbyn yr Eglwys Newydd. A ni bant yma, gêm 2 o'r ddydd. Cicach y gang Glan Taf mewn y darbu Caerdydd. Bale wedi cael ei bwrw ymlaen fyna yn syth o dechreuad. Griff Dan Davies a Bale yn mynd i'r sgrym fan hyn ar y pigo fe syth o sgrym, ond wedi cwmpo. Y Bale dal yn ddwylo Glan Taf. Dechrau lledu, ond ddim y pas perffaith fyna, ond mae Glan Taf wedi ffind o'r bwlch ac yn mynd am y cais cyntaf o'r gêm yma o dan y pist. Y dechreuad perffaith i Glan Taf. Y trosiad yn llwyddiannus o flaen y pist. Glan Taf 7, yr Eglwys Newydd dim. Cais gwych fanna gan yr asgellwr. Y Bale yn dwylo Glan Taf yn barod ail ddechrau'r gêm yma. Y dechreuad perffaith i'r ysgol Gymraeg. Hanner cyfle fanna i'r ysgol yr Eglwys Newydd, ond dim byd yn dod yn ei ar Glan Taf sydd ar Bale fan hyn. Ar y llinell hanner. Dadlwythiad ffantastig yna. Mae Glan Taf mewn yn y cornel am yr ail trais o'r gêm. Yr ail cais mewn 30 eiliad. Y dechreuad gwych i ysgol Glan Taf. 12 pwynt i ddim fan hyn. Dadlwythiad perffaith. A gorffeniad ardderchog yn y cornel. Y trosiad i ddilyn fan hyn. Ond yn anffodus, ddim yn llwyddiannus y tro yma i Glan Taf. Yr ail gais fyna i'r asgellwr Glan Taf. Felly, ar ôl y trosiad, mae'r sgôr yn aros i 12 pwynt i ddim i Glan Taf. Yr Eglwys Newydd sydd ar Bale yn ei ddwylo fan hyn nawr. Ceisio dod nôl mewn i'r gêm. Dechrau lledu'r Bale. Ond ddim yn mynd unman fan hyn. Ydy wedi ffyn o'r bwlch. Ydy, mae wedi. A mae'r Eglwys Newydd mewn am ei cais cyntaf o'r gêm. Syth nôl mewn i'r gêm. Gyda cais anygol fanna o dan y pist. O'i llinell unan. Finn Paisley fanna efo cais cyntaf yr Eglwys Newydd ac yn ei trosi o dan y pist. Y sgôr yw 12 pwynt i 7 i Glan Taf. Yr ymateb gorau gall yr Eglwys Newydd fanna. Syth nôl mewn i'r gêm fan hyn nawr. Sgori'r y cais, Finn Paisley yn ail ddechrau'r gêm fan hyn. Eglwys Newydd yn ffind o'r Bale nôl yn ei ddwylo unwaith eto. Mynd nôl i chwarae i'r chwith. Cyfer fyna, Jack Jones yn cael ei daclo. Y Pale yn dwylo. Eglwys Newydd dal. Ond Glan Taf wedi i ennill i nôl. Glan Taf yn edrych i lledu'r Bale nawr i cael ei drydydd gais o'r gêm. Ond yn cael ei stopio ar y llinell ail ar ugain.
Pasio. Dda iawn, a mae'n edrych fel bod Glantaf yn mewn. A yw ein fod yn hat-trick? Ydy. Cais gwych arall gan Osianez. Hat-trick yn yr hanner cyntaf i Osianez. Yn edrych fel bod e'n barod i fynd off y cae. Wedi gwneud ei gwaith caled yn yr hanner cyntaf yma. 3 cais. Dilyn efo trosiad a'r sgôr yw 19.7 i Ysgol Gymraeg Gyfyng Glantaf. Mi'n siŵr bydd Ceri Morris, prif hyfforddwr tîm yma gyda Glantaf, yn hapus iawn gyda'r perfformiad yr hanner cyntaf yma. Yn enwedig efo'r ceisiau mynd i sgorio fyd. Glantaf wedi bwrw'r bêl mlaen fanna o'r ail ddechreuad. Yr Eglwys Newydd efo'i bêl yn y dwylo. Chwilio am y bwlch. Dim llawer yn mynd mlaen. Cymru'n un dim mlaen. Danlwythiad gwych fyna. Mewn i dwylo Jack Jones yn anffodus yn cwmpo'r bêl, a mae'r bêl wedi mynd mlaen a fydd yn sgrym i Glantaf. Bron y fod yr hanner amser fan hyn yn yr ail gêm o'r ddydd ar cae 1 lawr yma yn Pontcanna. Sgrym i Glantaf yn hanner yr Eglwys Newydd. Sgrym solid fanna i Glantaf. Edrych i lledu'r bêl fan hyn. Wedi gweld y bwlch, ond wedi cael ei stopio fanna gan yr Eglwys Newydd, ond fydd yn cic os by'r Eglwys Newydd ddim yn gwared ar bêl. Eglwys Newydd yn cymryd y bêl mlaen fan hyn. Finn Paisley sgorio'r y cais i'r Eglwys Newydd. Ddim y pas orau fyna, ond mae'r dyfarnwr yn dod nôl am cic-gosb. Will Davies yn cymryd ei fyna yn gyflym. Mewn i dwylo Jack Ellis. Jack Ellis yn cymryd ddyn mlaen. Ond y pas yn un slac, a mae'r dyfarnwr wedi galw hanner amser. Felly sgôr ar yr hanner. Ysgol Gyfun Gymraeg Glantaf 19, Ysgol yr Eglwys Newydd 7. Felly ar fin ar ddechrau'r hanner fan hyn. Lawr ar cae 1. Glantaf 19, Eglwys Newydd 7. Eglwys Newydd yn ail ddechrau'r pellau fan hyn, ond y Glantaf efo'r bêl yn syth nôl yn ei dwylo. Darlwytho gwych fanna. Ceisio chwarae o'i ail ar 21. Rifau gan Glantaf os maen nhw'n lledu'r bêl fan hyn.
Ond mae Bale wedi mynd mlaen o ddwylo Glantaf. Felly, nôl sgrym i'r Eglwys Newydd. Sgrym grif yna, Glantaf, ond mae Bale syth nôl i'r Eglwys Newydd. A nhw mewn am cais fan hyn. Ydyn wir, yr Eglwys Newydd wedi ymateb yn syth yn yr ail hanner. Dechrau da. Felly, ar hyn o bryd, wedi dyn ôl ar gêm i 7 pwynt. Y cais gan y mewn o'r fanna. Trosiad yn ddilyn. Ac yn llwyddiannus, felly y sgôr yn yr ail hanner yma. 19 pwynt i Glantaf. 14 i'r Eglwys Newydd. Eglwys Newydd dod mewn i'r gêm yma ar ôl curo ysgol QE High yn y gêm gyntaf y ddydd yma. Ac yn ail dechrau gêm, cic uchel, ond ddim wedi mynd 10 metr, felly bydd yr dyfarnwr yn dod nôl ar pêl i'r hanner, a bydd yn cic rydd i Glantaf. Dim y dechreuad a'i ddechreuad gorau fanna. Yn sicr wrth ceiso dod nôl mewn i'r gêm. Wedi cael ei herygipio fanna. Y dyfarnwr dyn nôl am sgrym, am pas, a eith ymlaen. Felly cyfle i Glantaf fan hyn. I dyn nôl, i dechrau'r ail hanner yma, fel gorffennon nhw'r hanner cyntaf. Ddim y ddechreuad orau yma i Glantaf. Sgrym. Ond mae yr Eglwys Newydd wedi ennill y bêl nôl fan hyn. Glantaf yn bwrw'r bêl ymlaen ar ôl y sgrym. Am ddiffyn dda fyna gan yr Eglwys Newydd. Yn rhoi'r pwysau ar mewn o'r Glantaf. Felly cyfle da iawn fan hyn nawr i'r Eglwys Newydd. Ceisio dyn ôl ar gêm yn gyfartal a hyd yn oed ennill i. Pasio dda, dwylo da. Ond Glantaf yn dyn ôl. Pas mawr yna allan i'r asgell. Trad gwych. Gan yr Eglwys Newydd, gan y rhif 25. Dadlwytho da, unwaith eto. Tackle. Tua 5 munud. Eglwys Newydd yn mynd yn agos iawn fan hyn. Pêl yn cael ei lledaenu. I'r 15 Finn Paisley mewn am i'r ail gais o gêm. Ac mae wedi sgorio. Yr Eglwys Newydd nôl yn y gêm o dan y pist. A'r cyfle i fynd yn y blaen am y tro cyntaf fan hyn. Lawr ar cae 1 ym Moncana. A'r trosiad yn llwyddiannus, felly 21 pwynt i 19 i'r Eglwys Newydd. Gêm gwych fan hyn. Gêm ddarbu yng Nghaerdydd. Yr Eglwys Newydd yn ail ddechrau pethau fan hyn. Unwaith eto, lan yn uchel, ond wedi croesi llinell 10 metr tro yma. Dyfarnwr yn gweud bod y pêl wedi mynd nôl o ddwylo yr Eglwys Newydd. Felly 3 dyn yn cael ei cymryd allan o dac o fan hyn. Rifau gan yr Eglwys Newydd. Ond Glantaf yn dal yn y nôl. Ond mae cyfle fan hyn i'r Eglwys Newydd. A mae'r cais yn dod unwaith eto. Na chi perfformiad gwych gan yr Eglwys Newydd yn yr ail hanner fan hyn. Ddim yn siŵr a fydd Ceri Morris yn hapus iawn efo perfformiad Glantaf fan hyn yn yr ail hanner.
Trosiad llwyddiannus unwaith eto i'r Eglwys Newydd. A'r sgôr o 28 pwynt i 19. Yn y blaen o 9 pwynt. Dim llawer o'r amser ar ôl i Glantaf i ddod nôl yn y gêm fan hyn. A mae'r dyfarnwr ddim yn apus unwaith eto. Gweif y cam sefyll ar yr hanner a cic rydd i Glantaf. Cyfle i ddod nôl yn y gêm fan hyn. Dadlwythiad da, ond wedi bwrw i mewn mlaen. Camgymeriad arall i Glantaf. A gallwch credu fod y gêm yn mynd yn bellach o'i'n dwylo fan hyn nawr i Glantaf. Felly sgrym fyddi i'r Eglwys Newydd. Edrych i'r rhedeg o'i ail yr 21. Rediad gryf fanna gan yr Eglwys Newydd. Cyfle fan hyn nawr os ma'n gael y bel allan yn Llydan. Ar yr asgell mae rhif 25. Wedi meiddi un am ddiffynwr. Traed gwych, dawnus. Bel wedi mynd mlaen o dwylo Glantaf, ond mae'r Eglwys Newydd fan hyn yn y cornel. A fydd hwn diwedd y gêm nawr. Yr Eglwys Newydd gyda cais arall ar y gêm allan o dwylo Glantaf. Am perfformiad yn yr ail hanner fan hyn i'r Eglwys Newydd. 33 pwynt i 19. Mae trosad i'w ddilyn, ond mae'n edrych bod y dyfarnwr am galw chwiban ola. Felly, sgôr lawr yma yn Caerhun ar ôl gêm 2. Ysgol Newydd 35. Glantaf 4-15. A croeso nôl i gêm 3 fan hyn ar Caerhun. Ton yr Efail yn erbyn Godre Berwyn. Ton yr Efail yn y coch. Dechreuad dda fan hyn ar Godre.
Noah Jones. Pêl mewn i'r sgrym. Gorfod Berwyn ar y hanner fan hyn nawr. Chwilio am yr ail gais. Traed gwych, dawnsyd da. Ond unwaith eto, sgrym fydd hi i Ton yr Efel. Gêm anodd i Godre Berwyn fan hyn, gêm gyntaf. Ton yr Efal mewn o'r un edrych. Ydw e wedi gweld y cyfle i fynd o'r sgrym. A am cais gwych o dan y pist. Syth o'r sgrym ar yr hanner. A felly fydd hi'n 36.7. Cais unigol gwych fanna. Gan mewn o'r Ton yr Efel. Felly ar ôl y cic yna, 38.7 i ysgol Ton yr Efel. Yr ail ddechreuad fan hyn. Eilyddion yn dod mlaen hefyd i Ton yr Efel. Cyfle i pawb. A oes cyfle fan hyn nawr i Godre Berwyn, ond na, mynd ymlaen o'r tacl mae. Am edrych fel Ton yr Efel mewn am cais. A yw e'n mynd i gyrraedd yna tacl? Ond ddim yn ddigon, felly cais arall i Ton yr Efel. Dwylo da unwaith eto gan Ton yr Efel. Cario'r bêl yn un llaw fanna. Fel sef bod e'n cario pêl criced. Y trosiad ddim yn lwyddiannus, felly fydd y sgôr yn aros yn 43.7. Edrych fel bod nhw'n rhoi cyfle i pawb cael siawns i mynd am y trosiad nawr. Felly, ail ddechreuad arall fan hyn i Ton yr Efel. Wedi mynd yn bell y dro yma. Tame bach o hospital pass fyna, ond mae ysgol Godre Berwyn dal efo'r bêl. A yw hi wedi mynd ymlaen? Ydy, dyfarnwr yn stopio'r gêm ac yn galw'r chwiban ola, felly sgôr terfynol yma. Gêm 3 ar K1 yma Moncana. Ysgol Ton yr Efel 43. Ysgol Godre Berwyn 7.
Felly, croeso nôl i gêm 4 fan hyn ar cae 1. Tro'r merched, tro yma, ysgol Dyffryn Taf yn erbyn Coleg Gwent. Coleg Gwent yn dechrau pethau bant fan hyn. Y dwylo yn siawns fan hyn i Dyffryn Taf yn gynnar. Ond tackle dda fyna gan Catrin Williams. Pêl yn syth i Gwyneb. Dyfarnwr y galw am y bêl i fy mlaen, ond edrych off y pen felly. A os gan Catrin Williams y coesau cyrraedd na. Tackle gwych fanna gan Dyffryn Taf. Y bêl edrych fel wedi bod yn mlaen o'r llawr, ond na, os pêl yn cael ei lledu fan hyn, a cais cyntaf y gêm i Coleg Gwent ac i Sadie Jones. Sadie Jones efo diddordeb mewn scuba diver sydd yn eithaf diddorol. Ond y cais cyntaf dod i hi, felly sgôr ar y foment. Coleg Gwent 5, Ysgol Dyffryn Taf dim. Ail ddechrau fan hyn nawr gan Dyffryn Taf, sy'n cael ei hyfforddi gan Nico Setoro. Siawns dadlwythiad gwych fanna mewn i ddwylo Addison Werner. Addison Werner efo wedi chwarae gêm rhwngwladol i De Affrica. Ond sgrym fydd i ysgol Dyffryn Taf. Cyfle fan hyn i chwarae o'i hanner unen. Dadlwythio ond tackle gryf mewn fanna. Ond y pas wedi mynd ymlaen yn ôl y dyfarnwr. Felly sgrym fydd i Coleg Gwent. Cyfle fan hyn yn ail ar ugain. Dyffryn Taf. Sgrym dda fyna, ond y pêl wedi mynd nôl fyna. Cyfle fan hyn i Coleg Gwent. Pasio llym. Ond taclo dda gan Dyffryn Taf. Ond mae dyfarnwr wedi dyn nôl am cic. Felly Dyffryn Taf yn trial chwarae fan hyn nawr. Ond wedi cael ei ddwyn yn y ryc fyna gan Coleg Gwent. Y cais gan Megan Thomas. Cael ei adnabod fel Tommy Gunn. Ond y trosiad ddim yn llwyddiannus a'r sgôr yn aros yn 10 pwynt i 5. Y cic yn syth lawr y cae fanna. Cael ei gasglu gan chwaraewr Dyffryn Taf. Tackle fawr fanna ac unwaith eto. Cymryd 2 allan o'r gêm. Ond cyfle fan hyn nawr i Dyffryn Taf a gall Ophelia Jenkins wedi trwyddo, ond na, mae wedi cael ei dal yn ei cyfle fan hyn nawr, a'r bêl yn rhydd, ond na, wedi mynd mlaen yn y dacl, felly y dyfarnwr yn galw'r chwaraewyr nôl am sgrym. Hanner cyfle fyna i Ysgol Dyffryn Taf i dyn nhw mewn i'r gêm, ond am ddiffyn dda gan Coleg Gwent. Sgrym an i ben fanna, felly y dyfarnwr
yn galw nôl i wneud sgrym arall. Bach fwy taclus trwy a mae cyfle yn y bwlch fan hyn i Coleg Gwent. A cais i 30. Coleg Gwent, sef Megan Thomas. Ail cais o gêm i hi. Efo trosiad i ddilyn o dan y pist. Ond yn anffodus, ddim yn llwyddiannus ar sgôr yn aros 15.5. Y dyfarnwr wedi chwibanu am yr hanner, felly sgôr ar y hanner. Coleg Gwent 15, Ysgol Dyffryn Taf 5. Gan i trwy gydol y gêm ac yn heiddi'r hat-trick. Trosiad yn llwyddiannus am y tro yma, felly y sgôr yw 22.5 i Coleg Gwent. Y ddechreuad perffaith yn syth ar ôl yr hanner. Cic ar yr hanner, nôl i Dyffryn Taf, ond a yw'r bêl? Na, nôl, mae'r bêl wedi mynd yn ôl y dyfarnwr. A bêl wedi mynd mlaen tro yma, ond cyfle i Coleg Gwent i cadw mlaen a cadw'r bêl yn fyw. Ond nôl mae'r dyfarnwr yn wneud am sgrym. Am y pas, aeth ymlaen. Sgrym fyna i Coleg Gwent. Edrych i gorffen off y gêm fan hyn gyda cyfle arall, a mae'n mynd i fod yn gais o dan y pist i rif 10 Glan y Rydge. Gwaith gwych, rhediad pwerus gan y bocswr. Felly, yr hoelen olaf yn yr arch fanna. Felly y sgôr yw 29.5 i Coleg Gwent. 29.5 i Coleg Gwent.
Fe tua just dros 2 funud i fynd. Coleg Gwent yn edrych i gorffen y gêm, ond mae'r pêl wedi mynd mlaen o'r dyfarnwr. Felly Mantes i Coleg Gwent. Ac yn y nôl, mae'n dynol am y sgrym. Mantes eithaf hir fyna. So, sgrym fydd i Goleg Gwent. Basio llym ongl dda fyna gan Dyffryn Taf. Lledi'r bêl, dwylo dda. A'r cyflymder i gorffen off y gêm. A y cais o dan y pist i Elise Burett. Y nofio'r wraig a enillodd Pontypool Swimming Contest. Gorffennydd dda o dan y pist yna, cyflymder, gwaith tîm gwych efo'r dwylo. A'r trosiad yn lwyddiannus, felly y sgôr efo tua 2 funud i fynd. Metr. Dadlwytho. Ond y pêl dal yn dwylo Dyffryn Taf fan hyn. Cyfle o samled i'r bêl. Ond y syth mynd i drwbl fanna. A Coleg Gwent dros y bêl ac yn ennill y bêl nôl yn y ryc. A fydd cais arall fan hyn i Goleg Gwent. Cais i Lexi Taylor o dan y pist unwaith eto. Coleg Gwent yn dangos pa mor dda maen nhw'n gallu fod fan hyn. Yn sicrhau'r fuddugoliaeth efo'r sgôr yn gorffen. Fan hyn, Coleg Gwent 41, Ysgol Dyffryn Taf 20. Pnawn da. Gêm nesaf ar car i fi'n yw Coleg Pen y Bont, Bridgend College yn erbyn Whitchurch High School. A dyna'r cic cyntaf. Gêm wedi dechrau fan hyn dan y hael. O, yna bylchiad dan y canol. Gan Pen y Bont. Ac dyna'r cais cyntaf. Fyna cais arbennig o dda. Cyflymder lawr yr asgell fyna, so da iawn. So Coleg Pen y Bont 5, Whitchurch dim. A'r sgwr yn dal yn parhau. Coleg Pen y Bont 5, Whitchurch dim. Yn gêm saith bob ochr, ta pwy sy'n sgwri'r cais sydd yn cicio bant. So, Pen y Bont yn cicio bant nesa i Whitchurch. Dyna ni off.
A Pen y Bont yn cael meddiant eto. Lledi'r pêl allan. Ochr gamu da, hwnna bylchiad lan y canol. Pêl wedi cael ei taro nôl fyna, so afantais. Ac dyna penalty, kick osp i Whitchurch. A dyfarnwr wedi galw nhw nôl. Ac dyna ni bant eto. Whitchurch gyda'r pêl, ochr gamu, mynd am y bylchiad, cadw'r pêl yn dda fyna. Da iawn. Ac yn lledu'r pêl. Pêl i'r llawr fyna, popeth yn iawn fyna, dim pêl wedi cael ei taro ymlaen yn y byd. Edrych ar ôl y pêl fyna yn ysgarmes. Ac Pen y Bont yn ennill meddiant yn canol ca. Pen y Bont yn ymosod yn dda fan hyn nawr. Cadw'r pêl ac yn bylchu tu allan i'r amddiffyn ac yn sgori eto. Pen y Bont 10, Whitchurch dim. Coleg Pen y Bont 10, Whitchurch dim. Trosgais i ddod. Pen y Bont yn methu'r trosgais yna, sgôr yn dal yn Coleg Pen y Bont 10, Whitchurch dim. A'r cic wedi mynd 10 metr fyna, so chwarae ymlaen. Pen y Bont yn meddiant. Ac yn cadw pêl. Ac dyna trosgais yn... Dyna cic osp gan y dyfarnwr hwnna i Pen y Bont. Pen y Bont yn ail ddechrau'r gêm. Gyda cic gyflym. Lledu'r pêl allan. I gael newydd cyfeiriad y chwarae. Ac dyna cic dwys bach llwyddo. Ac Whitchurch gyda'r pêl na. Dyna cyfle i nhw ymosod nawr. Dyna ni off. Chwarae teg, cael cyfle fan hyn. A dyna cyflymder yr asgellwr i fynd rownd yr amddiffyn ac i sgori cais o dan y pist. Da iawn, a dyna cais gyntaf Whitchurch. Ac wedi methu'r trosiad o dan y pist. So, sgôr ar hyn o bryd, Coleg Pen y Bont 5, Whitchurch, Coleg Pen y Bont 10, Whitchurch 5. Whitchurch i ail ddechrau'r gêm, a dyna nhw cic uchel iawn. Pen y Bont yn cael meddiant, bach o tacl uchel fyna, so mantais i Pen y Bont fan hyn. A'r asgell yn tre ffindo lle nawr, ac wedi cael ei troi drosodd, ond dim mantais fyna, so cic osp i Pen y Bont am tacl uchel. Trio cadw'r pêl fan hyn, lan y canol, a bylchiad dda, ac chwarae teg, cais da gan Pen y Bont lan y canol y ca fyna, dan y pist, sgôr ar hyn o bryd, Coleg Pen y Bont 15, Whitchurch 5. Trosiad i ddod. A dyna trosiad cywir fyna, so Coleg Pen y Bont 17, Whitchurch 5. Coleg Pen y Bont yn ail ddechrau'r gêm a cic uchel iawn i trio cael meddiant yn ôl. Tacl swmpus fyna. Whitchurch yn cadw'r pêl. Dan pwysau fan hyn yn y cornel. Ond chwarae teg ochr gamu'n dda fyna. Ffeindio lle ac cryfder i cadw fynd.
Pen y Bont wedi ennill meddiant o'r llawr hwnna. Ac yn lledu'r pel. Ac yn ochr gamu. Ac yn bylchio lan y canol unwaith eto. A dyna rhif 15 yn mynd i sgori i ail gais y dan y pist. A dyna cais arall i Coleg Pen y Bont. Coleg Pen y Bont 22, Whitchurch 5. A trosiad cywir fyna, so conversion da fyna. So Coleg Pen y Bont 24, Whitchurch 5. Unwaith eto, Coleg Pen y Bont yn cicio allan. Ac unwaith eto, cic swmpus Pen y Bont wedi bwrw pel i mlaen. So scrum fyddi i Whitchurch. Ac dyna'r hanner cyntaf drostodd. Sgôr ar hanner, Coleg Pen y Bont 24, Whitchurch 5. Rugby arbennig. A ni ar fi'n ddechrau'r ail hanner fan hyn ar ceiau Pont Cana yn Caerdydd. Tywydd yn braf iawn fan hyn, tywydd ar bendigedig i saith bob ochr. Ac Coleg Pen y Bont sydd ddim yn ail dechrau'r ail hanner. A dyna ni bant. Cic uchel eto, dod i pwysau ar Whitchurch. Whitchurch yn gwneud yn dda i cadw'r pel. Ac yn pasio'n gywir. Ac rhwng gipiad hwnna, a dyna cais i Pen y Bont yn syth o'r hail hanner. Coleg Pen y Bont 29, Whitchurch 5. Ac trosiad cywir fyna. Dyna'r sgôr ar hyn o bryd, Coleg Pen y Bont 31, Whitchurch 5. Ac ni ffwrdd unwaith eto. Ac dyna cic arbennig unwaith eto yn rhoi cyfle i Pen y Bont ennill y meddiant nôl. Ond chwarae teg i Whitchurch. Mae'r pel na wedi cael ei taro mlaen. So, Whitchurch wedi taro pel mlaen yn gyntaf. So, scrum i Pen y Bont fydd i. Just i fewn hanner Whitchurch. So oes gyda Pen y Bont symudiad wedi paratoi o'r scrum yn hyn i trio middi'r amddiffyn. Dyna ni, pel yn cael ei ddod i mewn. Mewnwr yn paso'r pel lawr o'r ochr dywyll. Tackle arbennig gan Whitchurch. Pen y Bont yn cadw meddiant ac yn lledu'r pel. Ochr gamu unwaith eto yn cael ei taclo'n dda fyna. Ac yn amddiffyn, Whitchurch yn amddiffyn yn dda fan hyn yn dod i pwysau ar Pen y Bont. Ac yn ennill meddiant, ac yn cael cyfle, ac yn
cadw meddiant. Pêl allan nawr. Whitchurch yn cadw'r meddiant nawr ac yn dadlwytho yn cael y ca a Bylcher yn cael y ca ac y canlyniad cais i Whitchurch o dan y pist. Da iawn Whitchurch. So trosiad i ddod. Ac dyna'r trosiad cywir hwnna. Coleg Pen y Bont 31, Whitchurch 10. Ysgol Whitchurch i ail ddechrau'r gêm gyda drop kick. Kick dda o An Lucas wedi taro'r pêl na ymlaen. So scrum fydd i Pen y Bont. A dyna'r dyfarnwr yn canol y ca. Hoffwn i ddweud diolch i'r holl dyfarnwyr sy'n ma heddi yn dyfarnu bob gêm yn ystod twrnament heddi ac yn ystod y flwyddyn hefyd. Whitchurch wedi cymryd y pêl yn gyflym ac yn lledu'r pêl o kick-off o'r scrum. Yn cadw meddiant y tynnu allan o'r tacl fyna ac yn dadlwytho. Whitchurch wedi bwrw taro'r bêl blaen yn fyny. Pen y Bont y meddiant nawr. So cyfle i Pen y Bont ar i ymysod a cadw meddiant. Chwarae teg. Mae wedi mynd ar chwal yma ar hyn y bryd ac yr pêl wedi mynd dros yr yslys. Dyfarnwr wedi galw scrum yn canol ca fan hyn. Dwfn yn ochr Coleg Pen y Bont. Pen y Bont yn neud cwpl o alyddion fan hyn. So dyna ni ail ddechrau'r gêm gyda scrum i Pen y Bont. Dwfn yn hanner unan. Mewnwr yn mynd i'r ochr dywyll. Switch yna. Kick trwyddo. Pêl dar ar tir chwarae. Whitchurch gyda'r pêl ac yn lledu. Falle lle i nhw nawr. I lledu. Dod i'r pêl yn llydan. Dyna tacl swmpus. A Pen y Bont wedi cael meddiant ac wedi troi drostodd unwaith eto. Sgôr dal. Coleg Pen y Bont 31. Whitchurch 10. Gêm cyffroes iawn, gyflym. Lot o chwaraewyr nawr yn yr hail hanner fan hyn yn dechrau blino. Angen newid y sgwad fel maen nhw'n dweud ac rhoi cyfle i'r fainc i ddod arno. Nawr den scrum i Whitchurch fydd i. Ac dyna ni'n ail ddechrau. Pêl mewnwr, pêl allan i'r maswr. Maswr yn ffug pasio ac yn ochr gamu ac yn neud yn dda i sgori'r cais dan y pist. Da iawn ti. A dyna'r trosiad cywir. So, Coleg Pen y Bont 31, Whitchurch 17. Ac y gêm wedi ail ddechrau'n gyflym. Ydy'r pêl na wedi mynd yn deg? Ydy. Dyfarnwr yn hapus fyna. Ac bant yn i eto. Whitchurch a meddiant. Ac yn ffug bas. Mae'n gwneud arbennig fyna i osgoi'r tacl ac ysgori cais arall. Whitchurch nôl yn y gêm fan hyn. Dim yn rhoi ffidl yn y to eto. Maen nhw dal yn chwarae rygbi dda. So, Coleg Pen y Bont 31, Whitchurch 22. Da iawn, mae'r gêm yn dod i'r gorffen nawr. Does dim llawer ar ôl fan hyn.
chwarae teg i ysgol Whitchurch. Mwyn wedi chwarae yn dda yn yr ail hanner fan hyn. Angen y meddiant nôl yn nhw nawr o'r cic hyn. Dyna'r cic. Pen y bont gyda'r pel. Tacl swmpus ar pen y bont yna. Cadw meddiant yn dda. Yn dwfn yn hanner unen. Mae wedi osgoi cwpl o tacls dda fyna. Wedi lledu'r pel gyda pas cywir ac pas cywir arall i'r asgellwr. Tacl gwych. Heb cael ei dal fyna, so croeso fe cario ymlaen. Pen y bont yn cadw meddiant. Dechrau lledu'r pel nawr. Trial ffeindio gwagle yn y ca. Sidestep arbennig fyna, ochr gami'n arbennig fyna, ac cais i rif 12 dan y pist. Ac trosiad cywir, a dyna'r chwiban olaf. Canlyniad y gêm na, Coleg Pen y Bont 38, Whitchurch 22. Da iawn i'r ddau tîm. Ac dyna ni, gêm nesaf ar car i fi'n ar ceiau Pontcana yw Coleg y Gwent yn gerbyn Goetre Berwyn. A Goetre Berwyn yn mynd i ddechrau'r hanner cyntaf. Y dyfarnwr yn hapus ac yn barod i ddechrau'r gêm gyda'r chwiban cyntaf a con i off. A wedi lledu'r pel allan yn cywir pas i'r llawr hwnna ddim wedi cael ei bwrw ymlaen, so chwarae blaen gyda dyfarnwr. Coleg Gwent yn cadw'r pel. Ac ffug bas cywir fyna ac yn sgori'r cais cyntaf. A dyna'r cais gyntaf y gêm. Coleg Gwent 5, Goetre Berwyn dim. Trosiad i ddod. Sgôr ar hyn o bryd, Coleg Gwent 7, Goetre Berwyn dim.
A dyna'r pêl wedi mynd allan o'r lle chwarae. So llinell fydd i Goetre Berwyn yn dwfn yn hanner unen. A mae wedi cael ei trafod gyda Goetre Berwyn. So llinell bach o ansicr fan hyn. Pwy sy'n mynd i cymryd yr llinell? Ie, llinell Goetre Berwyn yw e. Yn dwfn yn hanner unen. Os gyda ni symudiad fan hyn o'r llinell. Cael ei cwni. Llinell cywir, da iawn. Cadw meddiant yn dda fyna. Bwysig yn saith bob ochr bod chi'n cadw'r meddiant tan bod cyfle i osgoi yr amddiffyn i sgori ceisiau. A dyna cic trwyddo i roi fach o pwysau ar Coleg Gwent. Cyflynder gyda'r da iawn, pas nôl tu fewn ac dyna ail cais i Coleg Gwent dan y pist. So chwarae teg i Coleg Gwent yn estyn i sgwr Coleg Gwent 12 a trosiad i ddod Goetre Berwyn dim. Ac dyna trosiad cywir. So, Coleg Gwent 14, Goetre Berwyn dim. Coleg Gwent i ail ddechrau'r gêm yn hyn. So, aros am pêl. Dyna ni. Ac dyna cic dwt bach lawr wedi cyrraedd y 10 metr. So chwarae ymlaen, Goetre Berwyn ar meddiant. Mae'n gros cas cyn bach eisiau cadw pêl. Wedi colli'r pêl yn y tacl. So byddwn ni'n chwarae mantais ymlaen. So dyfarnwr wedi galw pêl wedi cael ei taro ymlaen. So ail ddechrau gyda sgrym i Goetre Berwyn. A dyna ni, pêl yn cael ei dod i mewn i'r sgrym. Coleg Gwent wedi ennill meddiant o'r sgrym yna ac yn lledu'r pêl ochr gamu ac yn defnyddio clyflymdre i sgori yn yr cornel. So dyna cais arall i Coleg Gwent. Sgôr ar hyn o bryd, Coleg Gwent 19, Goetre Berwyn dim. A trosiad i ddod. Wedi methu'r trosiad hwnna, so sgôr dal yn 19 pwynt i ddim i Coleg Gwent. Ac y cic i Goetre Berwyn, cadw meddiant yn ffeindio lle lawr yr asgell, cadw meddiant yn da ac yn lledu'r pêl da iawn. A maen nhw'n gwneud tiriogaeth dda mewn wedi colli'r pêl, ond dyfarnwr yn rhoi cic osb i Goetre Berwyn. So cic osb yw ac dyna ni'n lledu'r pêl. Redeg yn gryf mewn i'r amddiffyn ac yn dadlwytho ac ffeindio bach o lle. Ydy'r cais yn dod. Na! Tacl swmpus ar llinell Coleg Gwent ac mae Goetre Berwyn methu cadw meddiant.
A dyma Coleg Gwent yn dod nawr yn ymosod yn dwfn o hanner unen, yn lledu'r pel i'r asgell, a chwarae teg cyflymdra gyda hwn, ac pas nôl tu fewn, ac dyna cais arbennig hyd y ca. So chwarae deg i Coleg Gwent i sgori cais arall i wneud un 24 pwynt i ddim. Trosiad i ddod, a dyna trosiad cywir hwnna. Ar hyn o bryd Coleg Gwent 26, Goetre Berwyn dim. Cais arbennig hwnna i'r cais diwetha. Hyd y ca yn defnyddio sgiliau pasio, cyflymdra ar asgell hefyd. So cais arbennig i Coleg Gwent hwnna. Mae ddi'n hanner amser fan hyn. Cyfle i'r hyfforddwyr siarad gyda'r tîmoedd. Seibiant o tua muned tan yr ail hanner. Ac mae ddi'n hanner amser ar hyn o bryd. Tra bod hanner amser, hoffwn i'n gweud diolch i'r holl ysgolion a colegau sydd yma heddi ac yn cystadlu yn ystod yr wythnos, a'r ceiau Pontcanau yn saith bob ochr yr Urdd. Da iawn i pawb sydd wedi mynychu wythnos hyn. Ac mae'r dyfarnwr wedi wrthi'r chwiban i ddechrau'r ail hanner. Goetre Bernwyr gyda meddiant. Ac yn osgoi am ddiffyn Coleg Gwent ar hyn o bryd. Neu mewn i'r tacl ac yn cadw meddiant yn dda. Mewnwr yn paso pel allan. Aros bach yn llonydd ar hyn o bryd. Cadw'r meddiant. A Coleg Gwent wedi dwyn y pel. Ac dyna cic gosb i Goetre Berwyn. Cic gyflym. Dyma ni off. Yn cariad da iawn ac yn lledu pel. O, anlwcus iawn. Wedi'r bwrw pel ymlaen fyna. Yn y pas, anlwcus. Cyfle gwych fyna i Goetre Berwyn. Sgrym fydd hi nawr i Coleg Gwent. A dyna cais arall i Coleg Gwent. Sgôr ar hyn o bryd Coleg Gwent 31, Goetre Berwyn dim. Coleg Gwent yn cyffwrddus iawn yn y gêm hyn.
yn erbyn goetre Berwyn. Ac dyna'r cic unwaith eto yn uchel iawn i cystadlu am y pêl. Goetre Berwyn yn cael meddiant ac yn ymosod yn dda. Angen cadw meddiant fan hyn. Ac tacl uchel fyna, so cic osb i goetre Berwyn. A dyna tacl uchel unwaith eto. Ac mae dyfarnwr yn rhoi cardyn melyn i coleg Gwent fan hyn am ail tacl uchel. Goetre Berwyn yn mynd i ail ddechrau'r gêm nawr gyda cic gyflym. Ac yn rhedeg yn syth, cadw pêl yn fyw. Paso bach yn slac yna ac coleg Gwent yn cael y meddiant ac yn sgori cais dan y pist. So coleg Gwent 36 a trosiad i ddod. Coleg Gwent 38, goetre Berwyn dim. Mae'r gêm hyn un ochrog ar hyn o bryd. Coleg Gwent 43, goetre Berwyn dim. Unwaith eto, coleg Gwent yn mynd i ail ddechrau'r gêm gyda drop kick. Ffeindio uchder da fyna a wedi mynd 10 metr ac yn cael meddiant yn ôl. Da iawn coleg Gwent, rygbi da. Ac yn lledu 2 pas gyflym ac yn rhoi lle i'r asgell i ffeindio gwagle ac yn sgori cais arall o dan y pist. Ac trosiad cywir unwaith eto. Coleg Gwent 50, goetre Berwyn dim. Coleg Gwent yn cicio i ffwrdd. Berwyn a'r meddiant. Lledu'r pêl. Ydyn ni'n mynd i gweld cais gyda coleg Berwyn, gyda goetre Berwyn. Ydyn, wedi cael ei ddal gyda'r amddiffyn yn dwfn yn hanner. Cadw meddiant yn dda, goetre Berwyn yn cadw'r meddiant. Eisiau lledu'r pêl nawr. Dal gyda meddiant yn dwfn yn hanner coleg Gwent. Ydyn nhw'n mynd i cael cyfle i sgori cais fan hyn yn y cornel. Da iawn goetre Berwyn. Cais arbennig fyna i goetre Berwyn. A trosiad i ddod yn bell yn cornel. Sgôr ar hyn o bryd coleg Gwent 50, goetre Berwyn 5. Ac dyna'r chwiban olaf. Da iawn i'r ddau tîm. Coleg Gwent yn buddugoliaeth da i nhw hwnna yn erbyn gortrau Berwyn. Da iawn i'r ddau tîm.
Croeso nôl i'r gêm nesaf yma ar Caer i fi rhwng Dyffryn Taf a Coleg Sir Benfro. Dyffryn Taf dechrau'r gêm off ac yn syth wedi cael ei bwrw ymlaen efo Coleg Sir Benfro. Felly bydd yn sgrym i'r tîm o Hendy Gwyn ar Daf. A bel yn cael ei roi mewn fyna gan Madison Morris. Cyfle fan hyn allan ar yr asgell ar gyfer cais cyntaf y gêm, ac mae'n cais gwych gan Eri Fuller. Traed gwych ac yn gorffeniad gwych o dan y pist. Yn rhoi'r ysgol Dyffryn Taf ar y blaen o 5 pwynt i ddim. Y trosiad yn ddilyn ac yn un lwyddiannus, felly y sgôr yw ysgol Dyffryn Taf 7, Coleg Sir Benfro dim. Dyffryn Taf yn disgwyl i ddechrau fan hyn nawr. Aros y dyfannod. Tro yma, Coleg Sir Benfro'n dal ar bel, a mae cyfle fan hyn. Syth yn y bwlch. Ond cael ei dynnu lawr tua 40 metr bant o'r llinell wen. O, tacl uchel fyna. Dyfarnwr yn chwarae mantes. Chwaraewr dal yn aros ar y llawr, ond mae cyfle fan hyn i Coleg Sir Benfro. Ond allan aeth ei ac yn ôl ar gyfer y kick-osp. Kick-osp i Coleg Sir Benfro. Ac yn syth, mae'n kick-osp i ysgol Dyffryn Taf o'r kick-osp diwethaf. Felly, disgybleth gwael fyna gan Coleg Sir Benfro ac yn rhoi cyfle Dyffryn Taf gymestyn y sgôr fan hyn a traed gwych, a mae Dyffryn Taf mewn am ail gas o gêm. Oi try-line ei hunain ac Ophelia Jenkins unwaith eto, dim yr cais cyntaf yn sgorio heddi, efo'r cyflymder a'r gallu i gyrraedd am ail cais y gêm i Dyffryn Taf. A'r trosiad yn llwyddiannus, felly sgôr 14 pwynt i ddim i ysgol Dyffryn Taf. Ophelia Jenkins efo'r cais ac wedi cael ei ddisgrifio yn rapid gan ei hyfforddwr Nico Setoro, ac yn dangos yn union beth mae'n gallu gwneud fanna. Ond allan mae'r pêl yn mynd, tacl gryf, edrych fel bod un o'r chwaraewr yn dal yn aros ar y llawr. Wedi cael bach o doler fanna. Felly, saib yn y chwarae fan hyn wrth i'r chwaraewr cael ei drin ar y cae. Felly cyfle i Coleg Sir Benfro i cael bach o dŵr a trafod.
triniaeth dal yn cael ei gymryd. Felly cyfle i'r ddau tîm cael saib. Cael bach o'r egni nôl. Cyn brwydo allan gweddill y gêm. Felly, y chwarae'n ail ddechrau yma ar cae 1. Dyffryn Aman yn lledu'r bêl fan hyn. Tackle dda fan'na yn y ganol y cae. Gan Cwlis i'r Benfro. Cyfle fan hyn. Ond tackle ar o Philip Jenkins. Unwaith eto. Chwarae rhan bwysig yn y gêm yma hyd yn hyn. A mae cyfle fan hyn i Dyffryn Taf. Sgorio y trydydd cais o'r gêm. O dan y pist. A cais arall i Dyffryn Taf. Efo trosiad llwyddiannus yn dilyn ar sgôr Dyffryn Taf 21, Cwlis i'r Benfro dim. Y cais yn dod o Rhianna Hughes. Y pŵer a'r cyflymder yn cyfuno fyna. I dorri trwy'r tackle a sgorio o dan y pist. Felly Dyffryn Taf yna ddechrau bethau fan hyn. Ond wedi cael ei bwrw mlaen gan Cwlis i'r Benfro. Bwysig bod nhw ddim yn rhoi lan fan hyn nawr. Efo'r ail hanner dal i ddod. Ond fydd hi'n sgrym o flaen y pist i Dyffryn Taf. Allan fan hyn nawr i Marson Morris. Allan ar yr asgell. Cyfle fan hyn i Eli Fuller. Ond mae wedi cael ei stopio just o flaen y llinell gais. Pen o flyn. Traed gwych. A gorffeniad gwych i Urdd. A'r trosiad unwaith eto o flaen y pist. Ond ddim yn lwyddiannus y tro yma. Felly y sgôr yn aros. Ysgol Dyffryn Taf 26. Cwlis i'r Benfro dim. Urdd methu. Trosi ei chais ei hun. A tro Urdd unwaith eto i ddechrau y chwarae. Bron yn fod yn hanner amser fan hyn. Y bêl wedi cael ei golli. A'i fwrw ymlaen. A'r dyfarnwr yn chwythu chwiban am yr hanner. Sgôr ar yr hanner. Ysgol Dyffryn Taf 26. Cwlis i'r Benfro dim.
Felly, croeso nôl i'r gêm yma ar cael rhwng ysgol Dyffryn Taf a Coleg Sir Benfro. Ar fi'n ddechrau'r ail hanner yma. Sgôr ar y hanner 26 pwynt i ddim i ysgol Dyffryn Taf. Y bêl yn dwylo Coleg Sir Benfro. Felly, yn ail ddechrau fan hyn nawr. A'r dyfarnwr yn ail ddechrau'r hanner. Ond syth allan o dwylo Dyffryn Taf. Felly fydd hi'n sgrym i Coleg Sir Benfro. Cyfle fan hyn ar ddechrau'r ail hanner i Coleg Sir Benfro. Nawr yw'r amser i ceiso dyn nhw mewn i gêm, ond na. Y bêr wedi fwrw ymlaen. Felly fydd hi'n sgrym arall, ond i ysgol Dyffryn Taf y tro yma. Felly, unwaith eto, sgrym arall, ond i Sir Benfro y tro yma. O'n edrych fel falle wedi cael ei bwrw ymlaen yn fwriadol fyna, ond na. Chwarae ymlaen mae'r dyfarnwr yn gweud, a mae cyfle fan hyn i Sir Benfro am ei cais cyntaf o'r gêm, ond na. Wedi camddealltwriaeth fyna, meddwl bod yr llinell wen, ond y dyfarnwr yn galw am sgrym. Edrych falle bod y bêl wedi mynd ymlaen ar y llawr fanna yn y ryc. A dihangfa i Dyffryn Taf fanna. Ond cyfle dda wedi cael ei gwastraffu. Sgrym bwerus fan hyn, ond Dyffryn Taf yn cadw'r bêl. Cyfle i ymosod o'i llinell gais unen. Y cyflymder fan hyn efo Eli Fuller, a gallu fynd o un ochr y cae i'r llall. Yn wir gallu, a mewn am cais cynta'r ail hanner i ysgol Dyffryn Taf. Eli Fuller, cais o dan y pist, cais sgwrau'r gêm, a cyfle i mynd 33 pwynt i ddim ymlaen. Trosiad llwyddiannus arall fyna. Gan Chloe Urdd. Felly 33 i ddim i ysgol Dyffryn Taf. A ddechrau fyna nawr y Dyffryn Taf. Mas o dwylo, ond nôl mae'n mynd. Gwagle fan hyn, dwylo da. Dymu. A mae siawns fan hyn gallu fynd yr holl ffordd. O, dadlwytho da, ond yn anffodus. Y bêl yn mynd mlaen. Cyfle arall i Sir Benfro yn mynd fyna. Gwaith da gan y rhif 8. Ond yn anffodus, dim digon i cyrraedd y llinell gais. Chwaraewr arall lawr yn anffodus fan hyn nawr.
Felly fydd amser yn cael ei stopio unwaith eto. A saib arall yn y gêm. A'r fi'n ail ddechrau fan hyn ar ôl y saib yna oherwydd anaf. Cyfle fan hyn nawr i Colisir Penfroe cael pwyntiau cyntaf o'r gêm. Ond y bêl yn rydd yn ganol cae. A Dyffryn Taf yn enll y bêl nôl. Traed gwych fan'na. Pas taclus. A cyfle arall fan hyn i Clwyd Urdd. Dadlwytho. Dda. Falle un bach yn ormod fyna. Ond yn ôl, ath y bas. Gallu gael gwared y bêl fan hyn o na. O, dadlwytho. Unwaith eto. Symudiadau cyflym fan hyn. Ond mae'r dyfanwr wedi stopio'r chwarae unwaith eto oherwydd guriad i'r ben. Felly fydd y chwarae'n cael saib arall oherwydd anaf. Edrych falle bod hyfforddwr coleg Sir Benfro yn cael gair fan hyn nawr efo y dyfarnwr. Ddim yn hollol siŵr beth yn union sy'n digwydd fan hyn. A ble mae'r dyfarnwr yn mynd. Ond yn digon bosib falle bod y gêm am orffen yn gynnar. Oherwydd yr anafiadau. Dyfarnwr yn cael gair efo hyfforddwr Dyffryn Taf, Nico Sitoro. Diddorol beth bydd y galwad fan hyn nawr. Ond yn edrych falle taw na diwedd y gêm.
Y ddau dîm fan hyn nawr. Just yn cael seibiant y trafod beth sy'n am ddigwydd nesaf. Dal ddim yn siŵr iawn beth sydd yn digwydd. Ond yn edrych yn digon bosib byddwn nhw'n ail ddechrau cymwyr. A na'r diwedd y gêm, y dyfarnwr wedi galw'r gêm bant yn gynnar. Felly, sgôr derfynol yma ar cae 1 y Moncana. Dyffryn Taf 33, Coleg Sir Benfro dim.
A croeso nôl ar gyfer gêm olaf y grwpiau fan hyn ar cae 1 rhwng Ysgol Godre'r Berwyn a Ysgol Gyfun Gymraeg Cystadleuaeth. A mae'n edrych yn syth. Mae Cystadleuaeth am sgorio o dan y pist. Y dechreuad perffaith i Cystadleuaeth. Efo'r trosiad am ddilyn. A'r sgôr 7-0 i Cystadleuaeth. Am ddechreuad cyflym gan Cystadleuaeth. Cyflymder ar yr asgell fyna gan yr U23. Ac yn ail ddechrau fan hyn. Godre'r Berwyn yn chwilo am y fuddugoliaeth cyntaf. Nhw heddi. Y dadlwytho ond o flaen o dwylo. A mae cyfle arall fan hyn i Cystadleuaeth. 2 cais yn y munud 2 cyntaf. A'r sgôr yn 14-0 i Cystadleuaeth. Am ddechreuad anodd iawn i'r tîm o'r gogledd. Chwilo am ei fuddugoliaeth cyntaf. A tipyn o waith i'w wneud o Sam cyflwyno hynny. Ail ddechrau fyna nawr. Tacl dda. Ond cyfle fan hyn o Sam lled i'r bil. Dadlwytho. Ond yn syth mewn i amddiffynwr. Dau yn erbyn 2 fan hyn, ond colli'r bel yn y tacl eto, felly bydd hi'n mantais i Cystadleuaeth. A mae cyfle fan hyn nawr, os mae'r dyfer coesau, ond na, tacl gwych fyna gan Cadog Edwards. Os am lledu mae'r siawns i gael fan hyn nawr, ond na, cymryd mlaen yr amddiffynwyr a cymryd 3 person i'w daclo. Cystadleuaeth yn chwilio a os cais am ddod fan hyn. Methu cael ei lawr a yw yn y cornel. Ond na. Dros yr yslys. Ond fydd y dyfarnwr yn dynol am mantais mae'n chwat na. Ail ddechrau efo cic ar lam. Dadlwythiad dda unwaith eto. Falle bach yn lwcus bod dim chwaraewr Godre'r Berwyn yna i'w gasglu. Ond mae cyfle arall fan hyn. Ond na, yn stond mae'n sefyll tacl uchel, felly fydd yn mantais i'r tîm Abertawe. O, dadlwytho gwych a cais arall i Cystadleuaeth. Rhif 22 o dan y pist. Ac mae'n edrych falle na fydd fuddugoliaeth heddiw yma i Godre'r Berwyn. Sgôr 21-0 i Cystadleuaeth. Yr hanner cyntaf perffaith fan hyn. Bydd angen newid rhywbeth ar Godre'r Berwyn os am cael cais yn y gêm yma, ond tacl gwych a caled arno nhw fanna. Edrych am y bylchau, ond redeg mewn i traffig a cwmpo'r bel eto. A oes sians i Cystadleuaeth a sgorio wrth i'r camgymeriad unwaith eto. Allan mae'r bel yn mynd, pas mawr os gan yr asgellwyr y cyflymder, oes. Ac mewn am cais arall i Cystadleuaeth. Dim llawer o lwc heddiw i Godre'r Berwyn. Colli'r bel unwaith eto.
bwrw ymlaen, a wedyn cyfle. Mae Cystadleuaeth ddim am felly trosiad wedi methu tro yma, a sgôr yn 26 pwynt I ddim. Ac yn yn ail ddechrau ni nawr. Lan yn ychyr mae'r bêl yn mynd. Cwrso, cyflym, ond cyfle fan hyn nawr I godro ben nhw. Os allan nhw'n gael y bêl allan a dylwytho, ond na, dros y bêl mae Cystadleuaeth yn mynd. Cic dros y top. Ble mae'r bêl am bwnsio. Ond syth nôl i'r Cystadleuaeth. Mae cyfle arall fan hyn nawr. Amddiffyn eitha slac gan yr gogleddwyr. A wedyn cic arall mewn i'r ail ar 20. Ond mae'n edrych falle bod cam sefyll fyna. Felly fi fydd yn gosb i'r Cystadleuaeth. Cymryd yn gyflym. Rhedeg yn syth, cymryd 2 amddiffynwr allan y gêm os all y becyn mewn gwyrdd. Mynd allan i'r dde fan hyn nawr cyfle. Sgarmes fan hyn nawr. Ond y tacl wedi cael ei alw. Cyfle fan hyn nawr. Rifau dynw, dwylo gwych. A cais arall i'r bechgyn mewn gwyrdd a di. Gwaith tîm gwych fanna. Yn canlyniad I gais. Felly sgôr ar y foment cyn yr hanner. Cystadleuaeth 31. Godred Berwyn, dim. Felly dyna'r chwiban am hanner amser. 31 I ddim. Felly croeso nôl ar gyfer ail hanner y gêm olaf yn y grŵp A fan hyn. Yr dyfarnwr yn hwthu'r chwiban. Bant ni ar gyfer yr ail hanner. Cyfle yn syth fan hyn nawr i'r Cystadleuaeth. Yn syth o'r ail ddechreuad. Cyflymder a pŵer fyna, ac mae'n gais. Estyniad dda fyna gan Cystadleuaeth I gyrraedd y llinell wen. Dim ail symudiad yn ôl y dyfarnwr. Ond methu y trosiad unwaith eto, felly y sgôr ydy 36 I ddim I Cystadleuaeth. Traffig un ffordd ar hyn o bryd. Ac yn ail ddechrau fan hyn. A gall Godred Berwyn cael pwynt.
Ar ôl colli gêm diwetha 50.5. Llinell amddiffynol syth ddan fyna yn ystod fel, mae cyfle fan hyn. A gall Caio Balo mynd yr oll ffordd o na, wedi gwmpo ar y llinell 10. A wedyn ddim yn gael y bêl yn rhydd. A mae'n kick-osp i'r Cystadleuaeth. Cymryd tap and go gyflym fan hyn a'r cic dros y top. A mae'r cyflymder yn dod a gall ei cael bounce. A cais gwych ar a'i trosi'n lwyddiannus tro yma. Felly y sgôr yn yr ail hanner fan hyn. 43 pwynt i ddim i Cystadleuaeth. Sgoriwr y cais yn ail dechrau bethau fan hyn efo'r cic. Wedi casglu yn lwyddiannus gan y tîm o'r gogledd. Ond methu mynd dros pas o'r llinell hanner fel stori trwy'r gêm. Dadlwytho da unwaith eto. Ond methu mynd dros a mynd trwy'r cymalau ac yn sgrym arall i'r Cystadleuaeth. Felly fydd hi'n sgrym fel hyn nawr i Cystadleuaeth yn hanner godre'r Berwyn. Syth allan. Symudiad gwych fan hyn, a yw un fwrdd gais arall i Cystadleuaeth am gais. Unwaith eto, cic bwt trwyddo ar y llawr. A'i casglu unwaith yn ragor gan chwaraewr Cystadleuaeth. I roi sgôr 48 pwynt i ddim. Trosiad anffodus fyna. Ond sa'n credu bod e'n mynd i lot o wahaniaeth i'r sgôr derfynol. Felly 48 pwynt i ddim. Unwaith yn ragor. Ail ddechrau, ond edrych falle syth allan eithi. A nôl ar dyfarnwr i'r llinell hammer, ble fydd yn cic rydd i godau Berwyn. A gallen gael rhywbeth allan o'r symudiad yma. Dwylo allan ar asgell. Mewn i'r tacl gan Caio Barlow. Newydd i'r gêm, heb chwarae llawer o'r rygbi 7 bob ochr y blaen, ond yn colli'r bêl yn y tacl. Felly, wedi cael ei droi droso yn y tacl. Tamed bach o lwc fan hyn falle ar gyfer cais cyntaf godau Berwyn. Am ddiffyn da. Ond mewn i'r ail 20. Y gwrthynebwyr, mae'r godau Berwyn yn wneud. Mae cyfle fan hyn o syth lle di'r bêl allan. Ond na, unwaith eto Caio Barlow yn cael y bêl. Wedi cael ei taclo. Ond mae'r dyfarnwr yn dod nôl am kick-osp o flaen y pist. Symudiad clefar fan hyn, ond na, a yw i'n mynd fod yn cais gyntaf i'r gogleddwyr. Nadi. Wedi cael ei bwrw ymlaen yn y dacl, felly fe fydd yn sgrym i Cystadleuaeth. Cyfle i'r godau Berwyn rhoi pwysau ymlaen yn y sgrym fan hyn ar y gobeithio cael y pwyntiau cyntaf o'r gêm i nhw. Trial cael rhywbeth allan o'r gêm yma. Ond Cystadleuaeth sydd â bêl, cicio i bant, yn cwrso hefyd. Cwrso da.
Ond Godre Berwyn sydd ar bêl. Mae cyfle fan hyn nawr. Ond y dadlwyth wedi mynd ymlaen. A fe fydd yr dyfarnwr yn dod nôl. A dyna ni yna. Felly, sgôr derfynol. Ysgol y Sylafera 48. Godre Berwyn, dim. Yn dilyn y gêm yma, fe fydd rowndiau gyn derfynol yr ysgol gynradd yn cael ei chwarae, a fe fydd yn cael ei ddarlledu'n fyw ar y stream.
Mae'r fideo yma'n dangos ni sut mae hyfforddwyr yn y gymuned yn cael ei datblygu a'i cefnogi gan Undeb Rugby Cymru. Mwynhewch! Coaching is a great way to get involved in the rugby family, whether you're a mum or dad, an ex-player, a student, or if you're completely new to our sport. There'll be a place for you all. The Welsh Rugby Union appreciates the time and commitment that's given to support the game, and to underpin this, the coaching department offers many opportunities to develop skills in a safe and positive learning environment. Aligned to the coach and referee framework, the coaching pathway is made up of various formal, informal and digital learning opportunities to support the coach throughout their development. The first formal course that supports our players is for those coaching under 7s and under 8s and is called the TAG Award. It's a 3-hour course that will take the learner through practical elements of the game like passing, catching and evasive running, and how to develop fun and enjoyment in their sessions in a safe environment. It's imperative that coaches attend this course if they are coaching at this age group, even if they have any of our other qualifications. This course is supported by appropriate coaches' corners, where coaches who coach at the same age get the chance to share their coaching experiences. In addition, there are also continuous coach development opportunities that are delivered all around the regions by our Welsh Rugby Union educators. The next formal stop on the journey is a course for those coaching under 9 to under 11 players. This course will develop the coach's knowledge and understanding of the techniques of safe tackling and the contest of the ball after the tackle has been made, which is aligned to our player pathway. A key element of the course is the development of the parent, player and coach triangle, and all the social skills and behaviours you will need to be aware of whilst coaching at this level. Coaching through games is a concept that underpins the development of our players, and how to adopt this approach helps players become more proficient at the development of their skills through decision making. Within this course we've developed a referee module, which will give the necessary skills to referee within this age bracket. It's required that you attend this course if you are coaching at this age group. Again, this course is supported by our informal learning opportunities, coaches' corners and continuous coach development. Our third stop on the coaching journey, which is the last stop where a coach can enter the pathway, is for those coaching from under 12 to senior level. The Level 1 course is 12 hours in duration with a mixture of theory and practice modules. This course builds on the fundamentals of the game, like decision making, the scrum and line out, and develops the how to coach skills using techniques such as questioning and listening. These are key skills that are essential for building confidence and self-esteem in players and enhancing the enjoyment of the game. All coaches that are coaching at these age groups must gain this qualification for the safety and development of our players. Remember, there are additional informal learning opportunities such as coaching insights to supplement the coaches' corners and continuous coach development at this level. You must have achieved the Level 1 qualification to progress on to Level 2. The fourth stop is the Level 2 course for those coaching under 14 upwards, and this is a 24-hour course delivered over a series of days. The course is based on the technical and tactical elements of the game. Planning and organisation is a big part of the course as well as developing session plans over a set period. This course is a must for coaches that will enhance their knowledge for their players to develop in line with the demands of the ever-changing game. More holistic, informal coach development opportunities through workshops and corners have been formulated to assist coaches in their development. The final stop on the community coaching journey is the Level 3 course, also known as the Advanced Coaching Programme, and is for coaches who have invested time in their coaching. The course can be accessed through an application process. It's aimed at all coaches, but especially those moving towards performance coaching or coaching in our player pathway. The course is spread over 1 year, where you'll be assigned a mentor for the duration. The content builds on the knowledge that the coaches have already gained over the years, and the key modules are self and people, learning environments, reflection, planning, craft, and technical and tactical elements of the game. On completion of the course, candidates gain access to the coaching performance section of the Game Locker to continue their development. Finally, the Welsh Rugby Union actively promotes that all coaches should be continuous learners and offer further assistance to their development by the WRU Game Locker. Coaches can access an additional positive behaviour section
which houses our coaches' code of conduct and other resources. Whatever level you're coaching at, there are opportunities to develop and be supported, and we look forward to seeing you at one of these learning experiences. Mwynhewch eich siwrnefel hyfforddwr, pob lwc i chi, a diolch am wylio. Mae cywarydd gorach. Digwydd y tap Ochr yn Cystadleuaeth. A dews I gwar y peiriad gwasgu dillad yn gallu arben arian I chi a helpu'r amgylchedd. Shorter showers. Turn tap off on button or kiss. And put in your washing machine on eco. Can save you money and help the environment. Jones dwi'n prentis gyda Adran Chwaraeon yr Urdd. Mae gweithio fel prentis i'r Adran Chwaraeon yr Urdd di golygu fod fi wedi cael gymaint o gyfleoedd gwahanol gwych sy'n mynd I helpu fi gymaint yn y dyfodol. Mae'r profiadau dwi wedi ennill fel cael cynllunio, trefnu amryw o weithgareddau a hefyd gweithio efo plant ac oedolion yn mynd I fel bod gynnau'r sgiliau yna ar gyfer y dyfodol. Jones, dwi'n gweithio fel prentis Adran Chwaraeon lefel 2 I Urdd. Y peth gorau fi am y swydd yma ydy cael mynd rownd ysgolion yn dysgu plant fatha chwaraeon newydd a I fi fel hyfforddwr ifanc mae'n peth neis I weld. Mae'r profiad dwi wedi cael gyda'r Urdd yn sylfaen gwych I mi ar gyfer y dyfodol. Hi, I'm Ben Whitehouse and I'm here to talk about the new tackle law directives. From the 1st of July 2023, as a result of World Rugby directives, the legal tackle height will be lowered in the community game in Wales. That is from under 12s all the way up to the Welsh Premiership in the adult game. As administrators, referees, coaches and players, we all have a collective responsibility to make our game safer. All tackles must now be below the base of the sternum, targeting that tummy area and underneath. This is what we define as the green zone and low risk. Any tackles made above the base of the sternum, even ones that start below and slide upwards, may be liable to sanction. This is the red zone and will be deemed high risk. By lowering the tackle height, we are looking to reduce the number of tackles that start or finish in the high-risk zone, where the heads of the ball carrier and the tackler are in the same space. This will play a key part in reducing concussions which arise from head-to-head contact. Under the new laws, both the ball carrier and tackler have a responsibility to avoid head contact. The ball carrier must not dip just before contact, as this will risk head-to-head contact with the tackler. This will result in a sanction. If there's two players involved in the tackle, they still must be below the base of the sternum, even if one arrives earlier than the other. Pick and goes will still be allowed, as the level of risk is deemed to be lower. All coaching practices should now consider the new tackle laws.
We should be coaching correct techniques to ensure safety of the ball carrier and the tackler. For more information on the new tackle laws, please visit the WRU Game Locker. The following video gives you an insight into how the Welsh Rugby Union develops and supports referees within our game. It will inform you regarding which course is available to you as the age group you intend to officiate, and what are the opportunities to progress. There are 3 entry points into becoming a referee. Starting with the youngest age groups, tag rugby is for players at under 7 and under 8 years old. There is no separate formal referee course for these age groups. The introduction and development of you as a referee is found with the tag rugby coaching course. On completion of this 3-hour course, you are qualified and can referee at both these age groups. The second entry point into refereeing is at under 9s to under 11s. Again, the same as the tag course, the refereeing element is entwined within the coaching early contact course, and on completion of this 1-day course, you are qualified to referee up to under 11s. It's essential that we support our players and our clubs by attending these coaching courses and becoming appropriately qualified. The third entry point into becoming a referee is the Level 1 course. It's a 2-day course and a combination of both practical and observational based learning. Whether you just want to referee in the junior game or have ambitions to progress into the senior game, this course is the starting point for all 15-a-side rugby officials. Successful completion of this course will certify you to referee the under 12s to under 16s age groups. The WRU offers additional digital guidance and support on the WRU Game Locker, where you can find videos and lots more referee-specific information. The Welsh Rugby Union also offers more opportunities to develop through informal continuous referee development events, which are run online or at our local club and referee corners, where referees of the same level are offered the opportunity to meet up and discuss topical refereeing scenarios. These are generally online or held monthly at district referee societies. The next stop on the pathway is Level 2. There is no course, but an active learn as you're introduced to the induction period, where support is offered through guided mentorship. There is no set time to complete this induction, but it's down to the discretion of the referee mentor as to when they feel the referee is competent enough to officiate and support it. Upon sign-off, the referee will be certified to referee under 18s, senior second team matches and the senior women's games. Finally, Level 3 is the highest qualification that can be achieved within the community game. It's a progression reward to those who have been identified as the most consistently well-performing Level 2 referees. Level 3 referees officiate in the national leagues. Referees at both these levels receive an enhanced programme of development support, which has been appropriately designed to reflect the level of matches at which they'll be officiating. This is again supported digitally through the WRU Game Locker and delivered informally through the continuous referees development opportunities, referee corners and district societies. Whatever level you choose to referee, there is plenty of support to help you on your journey. Good luck and enjoy your refereeing. Here at the WRU, we have developed a wide range of concussion guidelines to support players, coaches, referees, administrators and family members. This is to understand the importance of recognising and properly managing players with a concussion. Our new WRU graduated return to play tool guides a player through the rehabilitation stages following a concussion or suspected concussion. These are suggested activities in each stage which may be used to gradually increase the amount, intensity and/or type of exercise that the player does to ensure a safe and successful return to sport. I was playing for Plasmawr. I went down to make a tackle and I got a knee to the face. Was it a community park? I made a tackle, sort of landed and my head hit the floor. It rendered me unconscious, and when I came to, my coach and the medical staff came round and helped me up. Consequently, I stood up and was really off balance, felt a bit sick,
and just like confused at what had just taken place. They explained to me what happened, and during this time I felt dizzy, nauseous and scared. Luckily for me, our first aid was on site and saw that I was unsteady on my feet and I didn't lock myself. So I was taken off the pitch and diagnosed with concussion shortly afterwards. Our new WRU graduated return to play tool guides the player through the rehabilitation stages following a concussion or suspected concussion. In the event of a suspected concussion, please remember to recognise and remove. If in doubt, sit them out. As a coach, we have access to resources through the Welsh Rugby Union Game Locker to provide education and guidance to the club. We also are lucky that first aiders in Wales have access to free first aid courses provided by the Welsh Rugby Union. So the 21-day period can feel like a long time, and it was frustrating to see the girls in training and sort of cracking on without me. I did miss a few games. I knew I was doing the right thing for myself and my mental health and well-being in the long run, and to safeguard myself to make sure that I fully recover and I am able to come back on the pitch one day. We recognise at the WRU that there can be some anxiety around injuries in our sport. So let's all work together to keep the game as safe as we can by recognising and removing when appropriate and following the protocols. So I continue to play rugby because of the benefits that it's given me throughout my life, the friendships I've made, the career I've built off the back of it, and just the thing of knowing every weekend I get to take the field with my best friends and play a game that really serves me in a really positive way. Like, I understand the concussion is a risk, but knowing the risks and how to mitigate for those risks is the best way that we can tackle it. So yeah, I continue to play with the knowledge of how to keep myself safe in the best way. The WRU can provide player welfare guidance throughout our game to develop and support community rugby in Wales. For more information, please visit the WRU website or WRU Game Locker. Mae'r fideo yma yn egluro cynllun swyddogion hwb Undeb Rygbi Cymru. Mae gan gynllun hwb Undeb Rygbi Cymru gysylltiad gyda goleuo 2 sefydliad ym mhob un awdurdod lleol, a phartneriaeth gyda 100 o sefydliadau ledled Cymru. Mae'r partneriad yn amrywio o fod yn ysgolion uwchradd, prifysgolion, colegau a sefydliadau anghenion dysgu ychwanegol.
Croeso nôl ar gyfer gêm yr 16 ola rhwng Ysgol Gyfun Gwyr a Ysgol Queen Elizabeth High. Ar ôl saib hir yn y seniors, ni nôl, ond yn anffodus, mae'n syth am cic rydd yn ganol y gau i Kiwi High a cymryd gyflym. Rifau mas ar y chwyth, mewn i dwylo Harry Jones. Harry Jones yn cymryd man 2. 3 am ddiffynwyr Cai Parry allan. Dadlwython Bert. Cic let draws gan y rif 10 Connor Court. Mewn i ddwylo Morgan Mabley. Cyfle fan hyn i Kiwi High ar dachrau'r gêm. Ond nawr, Gwyr yn cic o'r bêl bant. Ac yn cwrso ar ôl dde, ond mewn i dwylo chwaraewr Kiwi High. Cyfle fan hyn nawr, mas ar rasgell dde. Ond mewn. Ond na, dal mewn. Mewn i dwylo Will Evans. Will Evans gyda cyfle fan hyn. Dal ar bêl mewn ilau, mae gan y gyflymder. A yw e'n mynd i gyrraedd ar gyfer cais cyntaf y gêm. Cais i Kiwi High i Will Evans. Wedi cael ei ddisgrifio yn gryf ac yn bwerus. Ac yn wir na beth welon ni y tro yna. Ond y trosiad yn ddim yn llwyddiannus y tro yna, ond cic lyfar fyna gan Kiwi High yn syth nôl ar y bêl. Ar ôl a'i ddechrau, ar ôl y cais agoriadol, nôl mewn i dwylo Will Evans. Evans allan i cwt. Cyfle fan hyn os mae Kiwi High yn llyd i'r bêl. O na, mae wedi cael ei... O, na. Y dyfarnwr mynd nôl am cic gosb. Hanner cyfle falle fyna y gyfer Gwyr, ond yna y dyfarnol yn chwarae'r mantes ac yn mynd nôl am cic gosb i Kiwi High. Will Evans unwaith eto yn dangos i gryfder. Agosau at llinell gais. Connor Court unwaith eto yn dangos ei dalent ac yn mewn am yr ail cais o'r gêm. Cais gwych unigol fyna gan Connor Court. Wedi cael ei ddisgrifio bod hi'n hoffi cael y bêl yn ei ddwylo. Ac mae wedi dangos yn union beth mae gallu wneud efo'r bêl. Ac yn dilyn lan efo trosiad tu ôl y pist i gwneud y sgôr yn 20 pwynt i dim i Kiwi High. Hwn gêm 16 ola y plat rhwng Kiwi High a Ysgol Gwyr. Pêl yn mynd nôl fanna o'r ail ddechrau. Ond cyfle fan hyn, 2 person yn taclo ond y bêl yn mynd mlaen. Ond mewn i dwylo Harvey Pierce. Kiwi High yn dechrau cael tamed bach o momentum fan hyn nawr, llydan i'r bêl. Ond y bêl yn bwrw mewn i'r dyfarnol a dyfarnol yn dyn ôl am cic gosb ar ôl chwarae mantes. Connor Court unwaith eto efo'r bêl yn ei dwylo. Cyfle fan hyn nawr i Morgan Mabley a sy'n mewn am trydydd cais y gêm i Kiwi High. Edrych falle taw
dim ond un ffordd mae'r gêm hyn yn mynd mlaen nawr. Efo trydydd cais y gêm. A 19 pwynt i ddim ymlaen. Trosar i ddilyn gan Connor Court. Edrych fel bod i'n rhoi good shot da ni. A wedi cael y trosiad. Felly 21 pwynt i ddim i'r ysgol o Gyfyrddin. A ddechreuad nawr gan Cywi High. A oes cais gan Gwyr cyn yr hanner. Y pêl ar yr asgell gan y rhif 20. A yw i'n mynd i fod yn gais? Ydy wir? Cais o dan y pist i Gyfyn Gwyr. Ac y trosiad yn dod yn syth ar ôl y cais. I roi'r sgôl yn 21.7, 21.7 i Cywi High. Felly, ymateb dda iawn fyna gan Gyfyn Gwyr. Ac yn rhoi hynny nôl yn y gêm yn syth. Cyfle arall fan hyn gan Gwyr. A mae'n mynd i fod yn cais arall i ysgol Gyfyn Gwyr. Yr ymateb perffaith ar ôl fe nhw'n 21 pwynt i ddim lawr. Trosiad arall llwyddiannus. A mae'r sgôr nawr yn 21 pwynt i 14 i Cywi High. Felly Gwyr nôl yn y gêm fan hyn yn syth. Mae'r dyfarnwr yn dod nôl am cic rydd ar y hanner. Cywi High yn cymryd un gyflym. Dwylo mewn Connor Court. Chwilo am y cic dros y top a'i ddilyn, ond na. Nôl mynd i dwylo Harry Jones, a gall Harry Jones creu cais fan hyn. Ond na, y dyfarnwr yn dod nôl am cic osb. Dwylo Connor Court. Connor Court sy'n dych gymryd gyflym. Lledanu'r bêl i Corey Mays. Allan i Will Evans unwaith eto. A'r ymateb perffaith i Cywi High. Cyn yr hanner. Cais gwych tîm arall gan Cywi High. Felly a Will Evans yn croesi am yr ail gais o'r gêm. Felly, dyna'r sgôr hanner amser. Cywi High 26, ysgol Gyfyn Gwyr 14.
Chwaraewyr yn baro i ail ddechrau'r gêm yma. Hanner cyntaf, trydanol iawn. Efo Cywiau ail ddechrau'r gêm ar 26 pwynt 14 ar y blaen. Ond yn anffodus y cic y syth nôl a fi fydd yn cic rydd ar hanner i ysgol Gyfyn Gwyr. Gyfyn Gwyr dechrau ymosod nawr. Chwilio am y bwlchau. Ond Cywiau yn syth y dros y bêl, ond y dyfarnwr ddim yn apus efo'r symudiad yna. Felly yn cic gosb i Gwyr ac yn edrych fel bod nhw'n mynd i sgorio un arall yn y cornel fan hyn. Os gewn nhw'r gyfle. A mae'n cais gwych gan ysgol Gyfyn Gwyr yn y cornel. A dod ar gêm nôl i un sgôr. Yn anffodus i ysgol Gyfyn Gwyr, y trosiad ddim yn llwyddiannus. Felly y sgôr yn aros ar 26 pwynt 19 i Cywiau. Dal digon amser i Gwyr yn ôl mewn i'r gêm yma. Ac yn ennill y bêl yn syth yn ôl o'r ail ddechreuad. Pasio ac yn byty yn chwilio am y bylchau yna. Chwarae'n ymyneddgar. Holl bwynt gemau rygbi saith y Ochr i fod yn ymyneddgar, chwilio am y bylchau yna ac aros i'r amser ddod. Ond Cywiau yn cicio'r bêl i ffwrdd yn ni. Mae angen i Gwyr fod ar ddyn fan hyn. Ond mae'r dyfarnwr yn dod nôl am cic gosb. Ar bwys y llinell hanner. Y dyfarnwr yn cael cael dyda'r capten. Ddim yn hollol siŵr beth sydd wedi digwydd fan hyn. Ond yn dod nôl am cic gosb i Cywiau. Sori, sgrym fe fydd i. Gwyr yn dominyddu yn y sgrym yna, ond Cywiau sydd ar bêl. Y dyfarnwr yn gweud bod y pêl wedi mynd yn ôl. Conor Court ar bêl yn ei dwylo unwaith eto. Cymryd i... O, am y slipo cyfle fan hyn aros i Gwyr os maen nhw'n digon gyflym. Y bêl yn ei dwylo y mas o'r... Lledeini'r bêl, ond am ddiffyn Cywiau yn syth lan unwaith eto. Gan Gwyr y rifau os maen nhw'n mynd allan. Ond wedi cael ei stop y man o gan Harry Jones. Gwyr yn edrych am y bylchau, ond mae'n mynd am cais fan hyn. Gwyr nôl yn y gêm. Ar ôl bob 21 pwynt i ddim i lawr. Falle moment bach sy'n lif yna o dan y pist. Ond mae'r cais wedi dod a dod y gêm nôl yn gyfartal 26 yr un. Ar sgôr ni, mae yn 26 pwynt yr un. Can weld os mae fe'r un peth efo'r dyfarnwr. Ond mae dal digon amser i fynd am cais arall
Cwrt unwaith eto. Pas dda allan i'r asgell i Harry Jones. Ddau rwn cysylltu lan, tipyn y gêm yma. Mantes yn cael ei chwarae tro yma am cam sefyll. Dyfarnwr yn dyn ôl. Cyfle fan hyn nawr i Cywiau. Will Evans yn dechrau off. Cwrt. Cyfle os maen nhw'n mynd allan fan hyn i Harry Jones. Harry Jones sy'n edrych yn y gornel. Harry Jones sydd yn y gornel. Cais gwych i Cywiau. Nôl yn y blaen. Unwaith eto. A fe fydd y trosiad yn ei ddilyn gan Conor Cwrt. Dim y trosiad hawsach, ond mae wedi bod yn cicio'n dda trwy'r gydol y gêm, felly pwy a wyr. Mae'n edrych ar falle bod wedi cael ei tro yma, a'i cic arbennig unwaith eto gan Conor Cwrt. Sicr wedi rhoi perfformiad gwych mewn yn y gêm yma ac wedi bod yn ddylanwad enfawr ar perfformiad dda Cywiau. Cic yna wedi mynd sydd allan. Felly nôl fydd awn ni. Dechrau yn syth nawr o'r hanner. A fydd hwn yn cyfle, un cyfle olau gwyr. Dwylo. Pêl yn mynd trwy y dwylo, ond tacl gwych allan ar yr asgell pella. Ond gwyr dal efo'r bêl yn ei ddwylo. Tamed bach o risg yn agos iawn fan hyn i'r yslys. Ond mae cyfle i gwyr fan hyn. A maen nhw mewn am cais arall. Mae'r gêm eb i orffen eto. Gêm arbennig fan hyn lawr ar cae 1. Cyfle falle i ddod ar gêm nôl yn gyfartal unwaith eto i'r gwyr. Gêm y ddydd hyd yn hyn. A mae yn. Mae'r sgôr dyfynol. Mae'r sgôr dyn ni yn 33-1, ond yn amlwg mae'r gêm wedi dod i ben gan bod y chwaraewyr yn siglo i dwylo. Edrych falle taw gwyr sydd wedi cipio'r gêm yma. Yn edrych falle taw gyfyn gwyr sydd wedi cipio'r gêm yma.
Felly, y gêm nesaf sydd â ni yma, lawr ar rhif 1 y Moncana, fydd Coleg Pen y Bont yn erbyn Ysgol Gymraeg Bro Morgannwg. Bro Morgannwg yn y gwyn a Pen y Bont yn y glas. Rownd yr 16 ola yn y cwpan y tro yma. A Bro Morgannwg sydd ar bêl ond wedi mynd mlaen yn syth a cyfle fan hyn i Bro Morgannwg. Rifau allan os maen nhw'n am lledaenu'r bêl a mae'r bwlch wedi dod lan ond tacl fanna. Ond wedi dadlwytho a cic bach net yn y trwyddo. Ond na, wedi cael ei gasglu gan Bro Morgannwg. Pen y Bont nawr ar y bêl. A'r cyflymder fan hyn. Efo rhif 20 a yw e'n mynd i gyrraedd yr oll ffordd. Am dacl. Tacl anhygol ar Iwan Powell fanna. Bron yn neud i metr i'r bant. Ond gwaith gwych i gyrraedd nôl fanna a stopio y cais. A'n edrych falle bydd cais. Tacl anhygol unwaith eto, ond wedi dadlwytho tro yma. Ond na, y bêl wedi mynd mlaen, felly 2 tacl. Trai sef yn tacl dwy fyna, mae cyfle arall tro yma ar gyfer Pen y Bont a Theo Hutchinson sydd yn mynd i cipio'r pwyntiau cyntaf o'r gêm o dan y pist i Pen y Bont. Felly Theo Hutchinson fanna i Ben y Bont. Efo'r cais gyntaf a'r trosiad i'w ddilyn. A mae'n 7 pwynt i ddim i Coleg Pen y Bont. Am cymal o chwarae oedd hwnna. Digon yn digwydd. 2 tacl anhygoel yn stopio cais i bob tîm. Ond Theo Hutchinson oedd yna yn y diwedd. Rhedeg o 1. Ochr y cae i'r llall. A roi'r boes o Ben y Bont 7 i ddim i fyny. Cic yn syth allan tro yma. Wrth ail ddechrau felly. Ond na, dyw e heb mynd allan yn syth. Felly cyfle fan hyn nawr i Bro Morgannwg i ail ddechrau. Efo lein. Symudiad da fyna. Tacl bach yn uchel. A'r dyfarnwr yn cytuno. Felly chwarae mantis fan hyn i Bro Morgannwg. Cic a chwrs fydd e. Mae Dafer coesau yw e mynd i gael y bounce. Ydy am cais anhygoel. O dan y pys i Bro Morgannwg. Ymateb dda iawn yn syth o hwnna. A wedyn mynd na Bro Morgannwg nôl yn y gêm efo trosiad o dan y pist. A creu'n 7 pwynt yr un. Felly sgôr Ysgol Bro Morgannwg 7. Coleg Pen y Bont 7. Safon y gêm hyd yn hyn. Wedi bod yn dda iawn. 2 cais arbennig. Safon y cwpan yn dangos ar sgil sydd ar gael. Unwaith eto. A yw Coleg Pen y Bont trwyddo am cais. Cais i Iwan Powell. Bron a cael cais gynnau ond wedi cael ei stopio metr bant o'r llinell. Ond y tro yma wedi cyrraedd y llinell gais. Ac wedi trosi a rhoi Coleg Pen y Bont nôl yn y blaen o 14 pwynt i 7.
Felly, pen y bont yn ail ddechrau'r gêm fan hyn. A gall Bro Morgannwg ymateb fel nathon nhw gyne. Neu fydd pen y bont yn caro roi'r pwysau ymlaen. A mae hwnna'n anlwcus fyna. Y bel mewn mlaen, felly bydd yn sgrym i pen y bont. 5 metr o'r llinell gais. Sgrym gynta'r gêm. Theo Hutchinson yn rhoi'r bel i fewn i'r sgrym. Allan. A dydlwythiad fyna. Wedi mynd nôl, felly dal i mewn. Brwydro at y llinell. Un bas eto i Ivan Powell. Iwan Powell, sori, wedi mynd dros am yr ail gais o'r gêm. Ac ymestyn. Ymestyn lead pen y bont. Unwaith yn rhagor. Tro yma, dim llwyddiant yn y trosiad. Felly sgôr yn aros ar 19 pwynt i 7 i coleg pen y bont. Mac Williams yn ail ddechrau'r gêm yma. Bale yn aros i fynd, ond mae Dyfarnwn yn dyn nôl am cic rydd ar yr hanner i Bro Morgannwg. A Anthony. A oes cais i Bro Morgannwg cyn yr hanner, darlwythiau hyfryd fyna. A gorffeniad Penny Gamp o dan y pist i ysgol Bro Morgannwg. A'r trosiad yna yn lwyddiannus. Dim ond 5 pwynt sydd rhwng y ddau tîm yma wrth agosoi at yr hanner. Felly dyna ni hanner amser yma yn rownd yr 16 olaf y cwpan. Ysgol Bro Morgannwg 14. Coleg Pen y Bont 4-15. Dyna ni nôl am yr ail hanner yma. Rhwng Bro Morgannwg yn syth. Bro Morgannwg yn edrych i fod nôl yn y gêm fan hyn a nôl yn gyfartal.
Y dyfarnwr wedi galw am y tacl. Cyfle fan hyn falle nawr i Bro Morgannwg. Asgellwr yn mynd am y cornel ac wedi sgorio. Ymateb gwych i ddechrau'r ail hanner yma. I Bro Morgannwg, cyfle i fynd yn y blaen efo trosiad i ddod. A dyna ni 21 pwynt 19 yn y blaen nawr. Ysgol Bro Morgannwg. Yr ysgol o Bari. Y dechreuad perffaith iddyn nhw ar ôl yr hanner. Cic gosb i Ben y Bont. Cymryd yn syth nawr. Pas eitha pwerus fyna allan i'r asgell. Syth dros y bel, mae'r Bro Morgannwg. Edrych falle ydi. Cys gosb fydd i Bro Morgannwg. Syth dros y bel fyna. Cyfle arall fan hyn nawr i Bro Morgannwg. Tacl dda fyna gan Powell. I stopio. Cais arall fyna. Ond mae'n edrych falle byn o mewn yn y corner eto. Y dechreuad perffaith i Bro Morgannwg ar ôl y hanner. 2 cais mewn 2 munud. A nawr, Bro Morgannwg 26, Pen y Bont 19. Dim y cic gorau wedi methu. Ddim yn edrych falle oedd yn hapus iawn efo hwnna. Ddim yn siŵr beth oedd e'n bod, ond y dyfarnwr yn gweud cadwch ymlaen. Ac yn syth nôl yn y gêm nawr. 7 pwynt o wahaniaeth. Angen Pen y Bont i ymateb. O Sam Aros yn y cwpan. Powell unwaith eto. Mynd o ran y pist ac am cais arall. Wedi bod yn ddylanwad enfawr ar Pen y Bont heddiw gyda'i gyflymder. Ac yn rhoi coleg Pen y Bont nôl yn y gêm. Ar ôl trosi yn llwyddiannus. Felly 26 yr un yw i ar y foment. Am gêm unwaith yn ragor. Ond i'n meddwl falle bod ni wedi gweld gêm y tournament gêm diwetha rhwng Cywi-hau a Gwyr, ond mae hwn lan na hefyd. Felly bydd Pen y Bont yn ail ddechrau pethau yma. Y bel yn rhydd. Bro Morgannwg gyda tipyn i'w wneud fan hyn, ond wedi penderfynu i cael gwared y bel, ond falle bydd bach tamaid bach o lwc efo'r bounce fan hyn. Ond na, dal efo'r bel, mae bel yn rhydd. Ond na, allan y farw mae'r bel. Amser i'r chwaraewyr cael bach o anadl nôl. Cic gadlam. Ia, i ddechrau pethau. Pen y Bont yn chwilio am y bylchau yna. Mynd trwy'r dwylo. Tacl dda. Canol Cai ar Jack Sanford. Y clo. Ond dyna ni tamau bach falle o diffyg canolbwyntio.
Da Iwan Powell yn bwrw'r ben ymlaen a dyfarnwr yn dyn ôl am sgrym. Ond llinell fi gewn ni, dim sgrym tro yma. Symudiad siarp fyna gan Bro Morgannwg. A fydd cais fan hyn nawr i Bro Morgannwg. Un am ddiffynwr i curo, ond tacl gwych fyna gan y rif saith, Jack Morgan. Wedi cael ei ddisgrifio person galed efo'r tacl yna. Felly bydd yn llinell arall fan hyn nawr i ysgol Bro Morgannwg. Pen y bont efo'r pel yn ei dwylo. Gêm ffisegol iawn nawr. Ond y bel nôl yn dwylo gyfer Morgannwg. Gwna'r cic trwyddo. Ond mae'r dyfarnwr wedi edrych fan hyn. Mae wedi rhoi cic. Cais cosb i ysgol Bro Morgannwg a Cardemen yn ei pen y bont. Ddim yn hollol siŵr beth sydd wedi digwydd fan hyn, ond mae wedi rhoi cais gosb, i Bro Morgannwg. Felly, 7 pwynt yn syth fyna i'r tîm o Bari. A mae'n 33 pwynt i 26 i Bro Morgannwg. Ddim hollol yn siŵr beth sydd wedi digwydd fan hyn. Dim llawer o'r amser fan hyn ar ôl nawr. Ond mae pen y bont yn cadw mynd, ceisio mynd at y llinell. Sean Robinson fanna. Os doin erbyn yr un, a mae pen y bont mewn yn y cornel. Ymateb gwych gan pen y bont. Mac Williams mewn am cais arall. A dyn ôl a pen y bont i'r gêm. Efo trosiad i ddilyn i roi yn ôl yn gêm gyfartal. Iwan Powell. Ond wedi. A dyna beth oedd yr act olaf o'r gêm. Dyna'r sgôr dyfynol. Ysgol Gymraeg Bro Morgannwg 33. Coleg Pen y Bont 31. Ambell i pennau ddim yn apus fyna efo'r cais cosb. A mae'r penderfynau wedi cael ei gwneud. A Bro Morgannwg fydd trwyddo i rownd yr 8 olaf y cwpan.
Felly dyma ni, rownd yr 8 olaf. Ysgol Glantaf yn erbyn Coleg Sir Benfro. Rownd yr 8 olaf y plat tro hyn. Ar y bel nawr, Kai Jones Gamble yn chwilio am yr ddadlwyth. Cyfle cyntaf ail tîm Glantaf fan hyn. Glantaf yn chwarae fo dymder y tro yma. Dim y pas orau, ond daliad dda i Glantaf. Mynd dros am y cais cyntaf y gêm. Trosiad llwyddiannus i Glantaf. I Rhys Witchell. Felly 7 pwynt i ddim i Ysgol Glantaf. Yn y rownd yr 8 olaf y plat. Cic i ail ddechrau fyna. Edrych fel bod Glantaf i'r Kai Jones Campbell yn chwilio am y gornel fan hyn. Ac y cais yn syth o'r ail ddechrau. Glantaf mynd 20 pwynt i ddim yn y blaen. Cais tro yma'n dod gan Kai Jones Campbell. Cyn disgybl ysgol Bro Eden. Nawr yn Glantaf. Trosiad tro yma ddim yn llwyddiannus a'r sgôr yn aros 20 pwynt i ddim. A gall Coleg Sir Benfro ymateb i'r ddechreuad anodd yma. Ond tacl mewn dros yr yslys gan Osianez fyna. Ond y dyfarnwr wedi dynol am cic-gosb am tacl uchel. Felly fe fydd yn cic-gosb i Coleg Sir Benfro. Cyfle i ddod nôl mewn y gêm yma nawr. Edrych i lledu ar yr ochr dywyll unwaith eto. Y cic mewn i hanner Glantaf. Cael ei cwrso, ond wedi bwrw'r bêl ymlaen yn anffodus. Felly fe fydd yn sgrym i Glantaf. Cyfle am saib i Glantaf i ddod nôl mewn i'r gêm fan hyn nawr. Ar ôl y cyffro yna. Sgrym gan Glantaf. Kai Jones Campbell ar y bêl unwaith eto. Meiddi dyn cynta ac yr ail. Just tu fas hanner Sir Benfro. Os allu Glantaf mynd ar bêl allan i Osianez. Fe fydd mewn yn y cornel. Curo 1-1 ac yr ail a 3. Wedi dadlwytho perffaith yna i rhif 20 Rhys Witchell. Ond dim cais. A fe fydd yn sgrym i Coleg Sir Benfro. Dihangfa i Coleg Sir Benfro fyna. Yn erbyn Glantaf.
Edrych falle bod anaf i un o chwaraewyr coleg sy'n benfro. Ond sgrym fi fydd i ar y llinell 5 metr. Sgrym grif gan Llandaf, y pwysau ar Sir Benfro. Ond y cic a chwrs gan Sir Benfro. Y bel yn rydd, ond yn dwylo Llandaf i Wydal. Cyfle arall fan hyn, a mae mewn am trydydd cais y gêm. I Glantaf o dan y pist. Felly y sgôr 4.15 i Glantaf. Dim i Sir Benfro. Hanner digon anodd i coleg Sir Benfro. Ond dal amser i cael sgôl cyn yr hanner amser fan hyn nawr. Lantaf yna o ddechrau'r chwarae fan hyn. Lawr ar cae 1. Cael ei taro nôl gan coleg Sir Benfro, ond mae'r pwysau ymlaen. Tackle gwych ar chwaraewr Sir Benfro. Ddim yn ollol siŵr beth sy'n digwydd fan hyn, ond mae'n digon posib bod y cais yn dod unwaith yn rhagor i Glantaf. Pedwaredd cais y gêm, unwaith eto i Kai Jones Campbell. Ail cais y gêm i Campbell. Ac yn sicr wedi bod yn hanner eitha un ochrog yma. Felly, sgôr ar y hanner. Glantaf, 24. Coleg Sir Benfro, dim. Felly Glantaf fydd yna o ddechrau bethau yma. Nawr y Moncanar, cae 1. 24 i ddim. Lan ar yr hanner. 7 munud i fynd. I fod gobaith o cyrraedd y rownd gynerfynol. Y plat. Dyfarnwr efo'i braich allan. Y chwarae'r mantes am cam sefyll. A nôl fydaeth am cic gosb. Cyfle nawr i Sir Benfro i cael cais a ceisio dyn nôl mewn i'r gêm. Tackle gan Owen Williams. Yn y cap coch. Mantes yn cael ei chwarae, felly cic oedd yr opsiwn. Pêl yn syth i'r gwyneb. Ond heb effeithio llawer, dal ar ei drad. Felly disgyblaeth yn costi Glantaf yn gynnar yn yr ail hanner. Mae'r bêl yn rhydd fan hyn.
Edrych falle bod y bachgen yn cam sefyll, felly Glan Taf fydd yn cymryd un gyflym fan hyn. Griff Dan Davies oedd wedi cymryd y tap gorau, a mae'n edrych falle bod cais i Griff lan. Cais arall i'r ysgol o Gaerdydd. Sgôr ar y foment 29-dim i Glan Taf. A'r trosiad i'w ddilyn. Tro yma y cic ddim wedi mynd drosto. Felly mae'r sgôr yn aros ar 29-dim. Ac y lan yn uchel mae'r bêl yn mynd. Yn anffodus i Glan Taf colli'r bêl ymlaen, gwnaethon. Y bêl yn syth nôl i Callum Cogger o coleg Sir Benfro. Ond y mantes dyn ôl ar gyfer y knock-on. Mae'r dyfarnwr yn gwneud. Felly sgrym fi fydd i just tu allan yr ail ar 20 Sir Benfro. Sgrym pwerus unwaith yn rhagor gan Glan Taf, ond pêl allan yn llwyddiannus i Sir Benfro. Gwaith dda fyna gan y rif 8. Angen rhyw fath o look ar Sir Benfro cyn bo hir o Sam mynd trwyddo i'r rownd gyn-derfynol. Chwilio am y bylchau, ceisio llydanu'r bêl. Ond mae fel traffig un ffordd ar y foment. Dim ond Glan Taf sydd ddim ymlaen. O, mae cyfle fan hyn i Sir Benfro. Cic letraws gwych yn gael ei orffen gan Owen Fletcher, sydd yn gweithio fel PT yn siop blodau ei deulu. Ffaith diddorol i chi heddi. Felly, sgôr ar y foment yw Ysgol Glan Taf 29, coleg Sir Benfro 7. Cic wedi cael ei gymryd yn gyflym. Cyfle arall fan hyn i Sir Benfro. Angen Glan Taf gwylio allan fan hyn. Llydani i'r asgell. A yw Sir Benfro mynd o'r cais arall. Ydyn wir. Y cais yn dod o Owen Woof. Cais gan Owen Woof yna, sy'n y chwarae i Narberth. Felly 29-20 ar hyn o bryd. Bêl yn mynd mlaen o dwylo fyna, falle ydy. Mae'r dyfarnwr yn dyn ôl am sgrym ar llinell ail ar 20 Glan Taf. Cyfle da fan hyn gan Sir Benfro. Roi pwysau ymlaen ar sgrym Glan Taf a cael cais arall i dod nôl mewn i'r gêm. Dyw'r gêm i'w gorffen eto. Mae digon amser gan Sir Benfro ennill y gêm yma. Ond na, wedi'r colli bêl yn y sgrym yna. Pêl nôl i Glan Taf.
Cyfle fan hyn nawr i Glantaf. Dal i fynd ma Glantaf. Ond wedi cael ei tynnu lawr. Y mantis yn cael ei chwarae, ddim yn siŵr pam. Ond mae braich y dyfarnwr allan. Darlwythiad gwych fyna. Cyfle fan hyn i Glantaf i roi'r hoelen olaf yn yr arch. A mae'r cyflymder Glantaf a'r ffitrwydd wedi profi'n gormod i Sir Benfro. A mae'n cais arall i Glantaf. A'n edrych fel taw y diwedd y gan nawr. Cais yn dod o James Harding, rhif 17. A'r trosiad i'w ddilyn. Trosiad wedi miso tro yma, ond na diwedd y gêm. Ysgol Glantaf fe fydd yn mynd trwyddo i rownd gyn-derfynol y plat. Sgôr derfynol Glantaf 34, coleg Sir Benfro 20. Felly y gêm yma sydd lawr ar cae rhif 1 ar y foment. Ysgol Uwchradd Casnewydd yn erbyn Ysgol Gyfun Bro Morgannwg yn rownd go gyn-derfynol y cwpan. A cyfle dod yn gynnar fan hyn i Casnewydd. Yn nesau at y llinell, ydy hwnna'n mynd i fod yn cais cosp a Carden Melyn? Ydy, na beth yw'r galwad gan y ddyfarnwr. Wedi bwrw y bêl mlaen yn ffwriadol fyna. Cais gosp, 7 pwynt ddim yn y blaen mae Ysgol Casnewydd. Ddechreuad perffaith i'r boi sy'n yn yr air. Casnewydd gyda cyfle arall fan hyn. Os mae Bro Morgannwg ddim yn gwylio allan. A oes cais arall yn mynd i ddod yn syth. A na ni, cais arall i Casnewydd. Ddim y dechreuad da i Bro Morgannwg. Y dechreuad perffaith i Casnewydd. Y drosiad i ddilyn fan hyn.
A na ni y trosiad yn llwyddiannus 14 pwynt i ddim. Casnewydd yn edrych i mynd trwyddo i rownd gynderfynol y cwpan. Ac ar fin ail ddechrau'r gêm yma. Y lawr yn Boncana. Bo Morganog yn ennill y bil y tro yma. Edrych i ddod nôl mewn y gêm. Dim llawer opsiynau sy'n ôl ar ochr dywyll fydd rhaid mynd. Wedi cymryd un dim mlaen, ond na. Dros yr yslys mae'r bel yn mynd. Cymru'n gyflym maen nhw'n wneud. Moyn chwarae. Moyn sgor y fwy o ceisiau. A dyma'r cyfle. Mae Casnewydd yn aros wedi bod yn aros am. Ond y pêl wedi mynd ar y llawr ar ôl y dadlwytho yna. Dwylo dda gan Bro Morganog. Tacl wedi cael ei wneud, ond na, cic gosb fydd am tacl uchel. Y dyfarnwr ddim yn apus efo Bro Morganog yn cymryd yn gyflym fanna. Unwaith eto, allan i'r asgell maen nhw'n gwneud. Dal ar ei drad. Y bwlch wedi agor lan. Cyfle i Bro Morganog fan hyn. Ond un pas yn ormod, un dadlwytho yng ngormod. A cyfle unwaith yn ragor i Casnewydd. Traed siarp a cyflym fanna. Yn anffodus, y no-look pass ddim wedi gweithio fanna. Felly fe fydd yn sgrym i ysgol Bro Morganog. Sgrym cynta'r gêm. Felly can weld sut bydd y dau pac yn chwarae yn erbyn ei gilydd yn y sgrym yma. Edrych falle bod Casnewydd wedi dwyn y bel o sgrym fan hyn. Y pŵer yn dangos gan Casnewydd. Dwylo cyflym fan hyn nawr. Gan bechgwyn yn air. Ond cyfle da wedi mynd i wastraff. Digon posib os bydde wedi dala hwnna bydde mewn yn y cornel yn anffodus i Casnewydd. Dim hynny fydd i. Felly fe fydd yn taflad mewn o'r llinell i Bro Morganog. Y cic yn dod mewn. Bro Morganog yn cwrso, ond na. Casnewydd yn neud yn dda fyna. A mae digon... Os gan Casnewydd y goesau cyrraedd yn y cornel fan hyn. A mae yn cais gwych allan o ddim byd i Casnewydd. Casnewydd 19, Bro Morganog dim. Tro yma, cic ddim yn llwyddiannus. Ond Casnewydd yn edrych yn gyfyrddus yn y blaen fan hyn. 19 pwynt o wahaniaeth. Tipyn o waith o flan Bro Morganog fan hyn. Os am cyrraedd rhwng gynderfynol y cwpan. Angen sgôr ar Bro Morganog cyn yr hamner. Cic enfawr.
Lawr y cae, y cwrs yn dod o'r ddau dîm. Ond anffodus wedi methu y tackle cynta. Bach o llanas fyna. Ond y dyfarnwr yn rhoi cic gosb i Cystadleuaeth. Bro Morgannwg ddim yn rhyddhau'r bêl yn y dacl. Bron y bod yn hanner amser nawr. Cic yn dod i mewn. Lawr y cae, pwy sy'n cwrso? Cic enfawr lawr y cae sydd wedi mynd os yr yslys. A dyna'r hanner amser. Dyfarnwr wedi chwythu chwiban. Felly sgôr ar yr hanner yw Ysgol Uwchradd Cystadleuaeth 19, Ysgol Bro Morgannwg dim. Felly Cystadleuaeth yn ail ddechrau'r gêm yma yn yr hael hanner. Mantes yn cael ei chwarae gan y dyfarnwr am taro'r bêl ymlaen. Bydd angen dechreuad da nawr ar Ysgol Bro Morgannwg os am mynd trwy i'r row nesaf y cwpan. Cyfle fan hyn nawr i Cystadleuaeth, y rhif 5. A oes y cylfymder gyda fe? Oes. Cais arall i Cystadleuaeth. Mynd ar sgôr i 24 pwynt i ddim. Y trosiad nawr i ddilyn. Trosiad llwyddiannus fyna gan Ysgol Cystadleuaeth. Mynd ar sgôr i 26 pwynt i ddim. Felly fi fydd Cystadleuaeth yn ail ddechrau fan hyn nawr. Lan yn uchel mae'n mynd, wedi cael ei bwrw ymlaen gan Bro Morgannwg. Lledu'r bêl mae Cystadleuaeth yn gwneud nawr. Oes, cais arall yn dod fan hyn, oes. Cais arall i Cystadleuaeth o dan y pist. A dyna yw diwedd y gêm falle. 32 pwynt i ddim. 31 pwynt i ddim yn y blaen nawr i Cystadleuaeth. Efo tua 5 munud i fynd o'r gêm. Mae'n tipyn i holi i Bro Morgannwg ddod nôl mewn i'r gêm yma nawr. Y trosiad wedi cael ei drosi'n llwyddiannus. A sgôr yn 33 i dim i Ysgol Gyfun Cystadleuaeth.
Bro Morgannwg chwilio am y pwyntiau cyntaf. Cicio'r bêl i ffwrdd. Cyfle fan hyn am Rediar bydd hwn. Ond na, tacl gwych yn amddiffynol. A'n edrych, ond na, mae dyfanwr ddim yn apus bod yr chwaraewr heb ryddau o'r tacl, felly kick-osp fydd i ysgol Bro Morgannwg fan hyn. Nawr yw'r cyfle. A yw Bro Morgannwg mewn yn y corner fan hyn. Ydyn, cais cyntaf y gêm i Bro Morgannwg yn y cornel. Y trosiad yn cael ei gymryd gyflym, ond yn anffodus y Bro Morgannwg, dim llwyddiant trwy yma. Felly fe fydd y sgôr yn aros yn 33.5 i Cystadleuaeth. A yw i'r i hwyr i Bro Morgannwg fan hyn. Neu a oes tudalen arall i'r stori yma. Bro Morgannwg fe fydd yn ail ddechrau pethau fan hyn nawr. Ar ôl y cais. Uchel mae'n mynd. Cystadleuaeth o dan y bêl ac yn ennill i nôl yn llwyddiannus. Lledu maen nhw'n edrych i wneud unwaith yn eto. Ond darlwythiad ffantastig gan Cystadleuaeth fyna. Cyfle un ar dwylo gwych gan Cystadleuaeth. Y pêl wedi cael ei dwyn, ond na, y dyfarnwr unwaith eto ddim yn apus. Ac yn dyn nôl am kick-osp i Cystadleuaeth ac i'r bechgyn yn yr air. Felly, cic i'r gornel mae'n edrych. Ddim wedi gweld llawer o reina heddi. Dod ar Cystadleuaeth mewn i hanner Bro Morgannwg. Y bêl wedi mynd mlaen yn yr llinell gan Cystadleuaeth, felly cyfle i Bro Morgannwg fan hyn. Tamau bach o sgiliau yn cael ei ddangos fyna. O na, y pêl yn mynd syth dros yr yslys. A fi fydd Cystadleuaeth yn cael yr cyfle am llinell arall. Pennau Bro Morgannwg yn dechrau cwympo nawr. Tipyn o tasg o flaen o Sam ennill y gêm yma. Ond mae dyfanwr unwaith eto yn rhoi chwiban yn ei gig. A fe fydd yn sgrym i Bro Morgannwg. Sgrym pwerus gan Cystadleuaeth. Ydyn nhw wedi dwyn y bêl? Na dyn. Bro Morgannwg dal efo'r bêl. Y bwlch wedi cael ei agor a fe fydd y gais arall i Bro Morgannwg. A yw i'r i hwyr? Neu a oes cyfle gan Bro Morgannwg i ddod nôl mewn i'r gêm yma. Y trosiad wedi cymryd syth ac yn llwyddiannus, felly sgôr 33.20 i ysgol Cystadleuaeth. Cymryd y gic yn gyflym. Dim amser i gwastraffu gan Bro Morgannwg o Sam cyrraedd y rown gynderfynol. Ond na yw Cystadleuaeth mewn am cais arall fan hyn. Y rhif 3. Rediad syfrdanol ac mewn am cais sydd yn sicrhau lle Cystadleuaeth yn rownd gynderfynol y cwpan.
A'r cic ola. Sgôr derfynol yn y rownd yr 8 ola fan hyn. Ysgol Casnewydd 40, Ysgol Bro Morgannwg 20. Da ni nôl nawr ar gyfer gym gynderfynol y plat rhwng Glantaf y dau tîm yn gwisgo glas y gym yma. Y cyflymder gan yr 17 yn mynd heibio Kai Jones Campbell a Cais yn syth mewn yn yr eiliadau gyntaf sy'n yn rhoi Glantaf tu ôl i. Gwen. Felly Maes y Gwendraeth ar y blaen yn erbyn ail tîm Glantaf. Ond dyma cyfle i Glantaf fan hyn. A dyma'r ymateb perffaith i Glantaf i rhif 19.
Yr ymateb perffaith fyna i Glantaf yn erbyn Maes y Gwendraeth yn rown gynderfynol y plat. Felly, Glantaf yna o ddechrau'r gêm yma. Maes y Gwendraeth yn ceisio chwarae'r bêl fan hyn nawr. Dadlwytho hyfryd gan y bechgyn o Cwm Gwendraeth. Sgiliau da pêl-droed fyna i cadw'r bêl o ddan rheolaeth. Unwaith yn rhagor 17 Maes y Gwendraeth, dwylo gwych fyna. Kai Jones-Campbell yn dal lan. Ond wedi cael ei giro unwaith eto, ond tacl gryf fyna i stopo'r chwarae. Felly fe fydd yn sgrym i Maes y Gwendraeth. Ar ôl y bêl fy mlaen o dwylo. Glantaf. Sgrym cynta'r gêm. Ond Glantaf unwaith yn eto fel y gêm diwetha'n dangos y cryfder sydd gennym yn y pac. Ac yn dwy'n y bêl oddi wrth Maes y Gwendraeth. Ond tacl gryf unwaith yn rhagor gan Maes y Gwendraeth. Glantaf yn ceisio mynd allan. Dadlwytho i dwylo Kai Jones-Campbell. Fe welwn ni weld yn y gêm diwetha'r cyflymder sydd gan Campbell. Ond y bêl yn cael ei cicio bant nawr. Nôl i hanner Glantaf. Gêm agos hyd yn hyn. Ond nawr mae Glantaf yn mewn am cyfle. A yw nhw am sgorio. Does dim ganddo cymorth. Mae'r Crys yn dod bant. Rhys Witchell yn cael ei taclo fyna. Wedyn Griff Dan Davies gath ei llorio. Maes y Gwendraeth yn ceisio i gorau fan hyn. Braich y dyfarnon allan. Ond mae'r cais wedi dod i Glantaf. O dan y pist. Unwaith yn rhagor. A'r trosiad yn llwyddiannus. Felly y sgôr ar y foment. Ysgol Glantaf 14. Ysgol Maes y Gwendraeth 5. A dyna'r chwiban hanner amser hefyd. Na, dim eto. Ceri Morris yn gwneud eilyddion. Felly mae dal yn hanner gyntaf. Cic uchel gan Glantaf. Wedi mynd dros y llinell 10 metr. Ond yr dyfarnwr yn dod nôl am sgrym. Wedi dod mlaen o dwylo. Glantaf. Bydd Maes y Gwendraeth yn chwilio am pwyntiau cyn yr hanner fan hyn. Gêm agos hyd yn hyn.
A fydd sgrym grif gan Glantaf unwaith yn eto. Ydyn y pŵer yn dod. Ond y bêl dal efo Maes y Gwendraeth. Y gwrthrycio fan hyn. A Glantaf wedi ennill y bêl nôl. Mewn i dwylo Rhys Witchell. Ond syth mynd i drwy bôl. Dim opsiynau fanna. Dadlwythio da unwaith yn ragor a yw Glantaf mewn am cais arall na. Am ddiffyn gwych. A mae'n edrych falle bod y bêl wedi cael ei droi rosto fan hyn gan Maes y Gwendraeth. A oes cyfle i Maes y Gwendraeth fan hyn cyn yr hanner. Neu a yw Glantaf am ddwyn y bêl. Rifau fan hyn gan Maes y Gwendraeth. Lledaenu allan. Ond pas slac. A wedyn cico i bant. Cic diddorol fanna. Gan Maes y Gwendraeth. Syth nôl i dwylo Glantaf. Tacl uchel, Mantes yn cael ei chwarae. Dyfarnwr yn dod nôl am cic gosb. Rhys Witchell yn cymryd y gic. Lledaenu. Ond tacl gwych. Unwaith yn ragor. A yw Maes y Gwendraeth wedi troi'r bêl drosto ydyn. Gwaith amddiffynol dda. Cyfle fan hyn nawr i Maes y Gwendraeth. Ond mae'r pêl yn syth mewn i dwylo Kai Jones Campbell sydd am croesi'r llinell o dan y pist. A mae'n cais arall i Glantaf. Sydd yn dod ar sgôr i 19.5. A'r trosiad i'w ddod. Felly, dyna ni hanner amser fan hyn. Yn gêm gynderfynol. Y plat rhwng Glantaf a Maes y Gwendraeth. Glantaf 21, sori. Maes y Gwendraeth 5. Maes y Gwendraeth yn ail ddechrau'r gêm yma. Hael yn dechrau cwmpo nawr. Ond cyfle yn syth i Glantaf. Un amddiffynwr i curo. Ond gwaith gwych amddiffynol gan Maes y Gwendraeth.
i rwystro Glantaf ystynnu y lid. Maes y Gwendraeth yna i ddechrau'r gêm fan hyn nawr efo lein. Lein taclus, lledu'r bêl. Pas just tam y bach o flaen. Ond mae cyfle fan hyn, os gallu gael y cic bant ar cwrs. Ond Glantaf sydd wedi cyrraedd yn gyntaf. Felly cyfle fan hyn nawr i Glantaf i gael sgôr arall ar y bwrdd. A falle rhoi'r gêm allan o gyrraedd Maes y Gwendraeth. Bêl yn rhydd mewn i dwylo Maes y Gwendraeth fan hyn. Ond na unwaith yn rhagor, cicio'r bêl bant. A Glantaf i fydd yn cael y cyfle i ymosod. Edrych falle bod Maes y Gwendraeth moyn y Crys na gyda Glantaf. Mantais arall i Glantaf am tacl uchel. A fe fydd y dyfarnwr yn dod nôl am y cic-gosb. Ambell i eilydd yn dod ymlaen i Glantaf. Ceri Morris yn gwneud y newidiadau yna. A Kai Jones Campbell fe fydd yn cymryd y gic-gosb. Bêl yn mynd yn ôl. Dyfarnwr yn apus i gael pethau redeg. Campbell. Ddim llawer o opsiynau gyda fe fyna. Mynd mewn i'r contact. Dadlwythio gwych gan Glantaf. A dyma fydd cais arall i Glantaf ac i Griff Dan Davies. Griff Davies gyda'r ongl wych o'r dadlwythio a'r dwylo siarp sydd yn rhoi Glantaf a 26 o bwyntiau. A'r trosiad i'w ddilyn. Felly, trosiad ddim yn llwyddiannus y tro yma. Ond fel gallwn ni weld, Ceri Morris yn cario ymlaen, gwneud y newidiadau yna, cadw'r chwaraewyr yn ffres. A Glantaf yna dechrau pethau efo'r cic uchel. Syth. Ond na, wedi mynd mlaen o dwylo. Glantaf a fe fydd yn sgrym i Maes y Gwendraeth. Tybed awyr i hwyr i Maes y Gwendraeth yn ôl mewn i'r gêm yma. Nea oes gobaith. Gan y bechgyn o Gorllewin Gymru. Unwaith ar agor. Glantaf yn dangos y pŵer yn y sgrym. Ond mae cyfle fan hyn nawr. Y cyflymder yn dod o ryd 17 Maes y Gwendraeth am ei ail gais o'r gêm. Y traed cyflym a'r hediad hyd y cae. Maen nhw dal mewn y gêm fan hyn.
Dim ond 2 cais ynddi nawr. Maes y Gwendraeth yn edrych i bwrw ymlaen gyda'i. Ond mae'r dyfarnwr wedi galw am sgrym. Sgrym arall fan hyn nawr. Cyfle i Maes y Gwendraeth. Y lŵp fanna yn rhyddhau rhif 7. Dadlwyth o dda unwaith eto, ond na, y bêl mewn i dwylo chwaraewr Glantaf. Cyfle i Glantaf fan hyn nawr. Lladd y cloc. Gwaith tîm gwych fyna yn yr amddiffyn i Maes y Gwendraeth. Ceisio gael y bêl a nôl a cael cyfle arall. Tacl dda. Lawr ar yr coesau. Glantaf yn taflu'r bêl ban yn syth i rwyl y Maes y Gwendraeth. Ond a yw un cais ydy. Mae dyfanwr wedi rhoi braich yn yr awyr. Mae'n cais arall i Maes y Gwendraeth. Dyw'r gêm dal ddim drosto eto. Felly, y trosiad yn llwyddiannus. Felly y sgôr, munudau i fynd. Glantaf 26, Maes y Gwendraeth 19. Pwysau da, Maes y Gwendraeth, Glantaf. Ddim ollol yn siŵr beth i wneud fan hyn. Y pwysau ymlaen arno nhw. Y pêl wedi mynd ymlaen. Mantes yn cael ei chwarae. A oes cyfle i Maes y Gwendraeth. Dwylo da. Oes cais yn y cornel fyna? Ni. Maes y Gwendraeth. A drosto llinell. Unwaith yn rhagor. Am gêm o rygbi. Y trosad i ddilyn, trosad hollol bwysig. Os am ddod ar gêm nôl yn gyfartal. Ond na. A na ni. Yn anffodus i Maes y Gwendraeth. Bron a neidu, ond sgôr terfynol, rownd gynderfynol y plat. Ail tîm Glantaf, 26. Ysgol Maes y Gwendraeth, 24.
Felly dyma ni yn rownd gynderfynol y cwpan tro yma. Ysgol Cystadleuaeth yn erbyn Coleg Llanymddyfri. Coleg Llanymddyfri, y ddau dîm yn chwarae'n cyngrair y colegau. Llawer o dalent wedi dod trwy yn Llanymddyfri yn y gorffennol. Felly fe fydd yn diddorol sut wneith y gêm yma gorffen. A ydyn ni'n gweld y pŵer yn dod trwy, ond na. Dyfarnwr yn gweud bod hi wedi dod ymlaen o dwylo Llanymddyfri, felly fydd y sgrym i Cystadleuaeth dihangfa ar ddechrau'r gêm fan hyn. Y bel yn y sgrym. Tamed bach o llanas fyna yn y sgrym. Cic gosbi Cystadleuaeth, cyfle mynd yn gyflym fan hyn. Rifodd allan ar y dde. Ond syth mewn i tacl graeth Cystadleuaeth. Dadlwytho da o'r tacl, ond mae'n edrych fel bod Cystadleuaeth yn mynd am y cais cyntaf y gêm yma, y rownd gynnerfynol y cwpan. Cais cyntaf yn dod i Cystadleuaeth. A'r trosiad am ddod. Trosiad llwyddiannus. Cystadleuaeth 7 glant. Coleg Llanymddyfri dim. Dechreuad da fan hyn i Cystadleuaeth. Ac yna i ddechrau'r chwarae. Cic uchel, just yn mynd os y llinell 10 metr. Tro Llanymddyfri tro yma, tra'r gwych, ond tacl dda i stopo'r cais gyntaf i Llanymddyfri. Dwylo da unwaith yn ragor, dadlwytho. Gwaith gwych fan hyn, a yw Llanymddyfri mewn am y cais cyntaf. A cais da iawn, cais tîm da iawn fan'na i Llanymddyfri o dan y pist. Yna ni, Llanymddyfri nôl yn gyfartal â Cystadleuaeth. 7 pwynt i 7. Llanymddyfri fe fydd yn ail ddechrau'r gêm fan hyn nawr. Bale yn uchel yn yr awyr. Y Bale wedi mynd mlaen. Y dyfarnwr yn chwarae mantis. Ond unwaith eto wedi mynd mlaen. Tamed bach o chwarae anrhefnus fyna. Efo'r Bale yn mynd mlaen o'r ddwylo y ddau tîm, ond fe fydd y ddyfarnwr yn dod nôl am y sgrym o'r knock-on gyntaf yna. Cystadleuaeth yn chwarae o'r 21 ond ddim yn edrych ble oedd y pas na'n mynd. A nôl maen nhw'n mynd. Tacl da fyna, 2 yn erbyn 1. Bale unwaith yn eto dros y lle.
Diffyg canolbwyntio falle fan hyn nawr gan Cystadleuaeth yn taflu'r bêl unrhyw le. Llanymddyfri rhoi pwysau ymlaen. Ond na, tackle gryf iawn i Llandyfri. Ond referee'n gweud bod e yn uchel a dyn nhw fydd ddewn nhw am y kick-osp. A oes cyfle fan hyn nawr i Cystadleuaeth. Cic trwyddo, a yw'r bounce yn mynd i fod yn berffaith ydy, a oes gen e'r coesau. A'r cyflymder. A cais unigol gwych gan Cystadleuaeth i roi ar y blaen o 20.7 efo'r cic i ddod o flaen y pist. Trosiad llwyddiannus i Cystadleuaeth. 14.7. Cystadleuaeth yn cael ei hyfforddi gan cyn chwaraewr Gymru Robert Cystadleuaeth. Ac yn ail dechrau pethau yma yn Moncana. A'r cic wedi mynd bwnsio dros yr yslys. A dyna'r chwiban hanner amser. Felly sgôr yr hanner. Cystadleuaeth 14, Coleg Llanymddyfri 7. Felly ar fi na ddechrau'r gêm gynderfynol y cwpan rhwng Llandyfri a ysgol uwchradd Cystadleuaeth yn y gêm arall yn y cwpan. Glantaf yn chwarae yn erbyn ysgol yr Eglwys Newydd. A fi fydd y ffeinal yn dod ymlaen ar ôl hyn. Pasio dda fan hyn, a mae Cystadleuaeth unwaith yn ragor yn edrych fel bod am croesi'r llinell a sgorio'r cais. Y ddechreuad berffaith i Cystadleuaeth yn yr ail hanner yn chwilio am lle yn y rownd derfynol. Y trosad i ddilyn fan'na. Ond na. Dim y trosad orau. Felly bydd y sgôr yn aros 19.7. Fi'n siŵr bod tîm y fforddi Llanymddyfri wedi siarad dros yr hanner. A'r peth diwethaf hwn y moyn yn syth o'r ail ddechreuad i roi cais i Cystadleuaeth. Digon o amser fynd yn yr ail hanner yma. Ond digon o waith i'w wneud. Ond yn anffodus. Colli llygad ar y bêl fyna. Ond mae Cystadleuaeth unwaith yn ragor. Dwylo. Slick ar yr asgell. A yw Llandyfri mynd i droi'r bêl bant fan hyn. Dyfarnwn yn hapus. Ydy. Wedi roi'r kick-osp i Llanymddyfri. Ond na, unwaith yn ragor, roi'r bêl bant, ond dyw Dyfarnwr ddim yn hapus, felly fe fydd yn dod nôl
am sgrym. Felly sgrym i Llanw Ddyfri fydd e yn yr ail ar 20 yr uned. Traed cyflym fyna. Cwpl o eilyddion wedi dod ymlaen i Llanw Ddyfri. Ceisio newid y gêm i gyrraedd y rownd derfynol y cwpan. Ble gan nhw fan hyn? Trad fel Shane Williams gan y chwaraewr o Llanw Ddyfri. Lledi'r bel nawr, gyda'r gwstep. Dadlwytho da, unwaith yr agor fel ni wedi gweld trwy dydd heddi. Ond y bel nôl yn dwylo Casnewydd. A efe cyfle wedi cael ei wastio fyna i Llanw Ddyfri. Ond na, Casnewydd mewn nawr am y cais, pedwerydd cais y gêm. A yw na diwedd y gêm nawr i Llanw Ddyfri sy'n rhoi Casnewydd yn y rownd derfynol cwpan. Cais o dan y bist i'r rhif 8 Casnewydd a'r trosiad i'w ddilyn. Ond na, y trosiad ddim yn llwyddiannus. A'r sgôr yn aros yn 24 pwynt i 7 i Casnewydd. Casnewydd yn ail ddechrau. Llanw Ddyfri, tipyn o waith i'w wneud. Ond na, pêl yn mynd mlaen yn ôl y dyfarnwr. Felly sgrym i Casnewydd. Diddorol i weld siwr eith y sgrym fan hyn nawr. Un cyflym oedd i. Rhif 7. Trad cyflym, unwaith yn ragor. Chwaraewyr wedi gweld yn anodd i daclo heddi. Ond nawr mae rhifau gyda Casnewydd mas. A dyna'r gêm fanna. Casnewydd fydd yn y rownd derfynol. Yn erbyn Glantaf neu'r Eglwys Newydd. Ond ers y dechrau, Casnewydd wedi bod mewn control. Dim rhoi llawer o gyfleon i Llanw Ddyfri. Amddiffyn yn dda. Ac yn ymosod. Yn dangerous. Dim llawer o'r amser y fynd nawr, ond tackle gryf a Llanw Ddyfri fyna, rhif 3. A penalty. Kick osbi Casnewydd. Chwaraewyr Casnewydd yr Ochr yn hoff iawn o hwnna. Kick i'r cornel, ond yn y 5 metr allan o'r llinell gais. Felly cyfle arall i Casnewydd. Ond Llanw Ddyfri yn dwyn y bêl o'r linell. Felly os am sgwr y bydd rhaid mynd holl hyd y cae. A oes gan Llanw Ddyfri y goesau fynd am cais i Llanw Ddyfri. Traed gwych unwaith yn ragor.
A cais i'r rhif 8. A yw i'r rhy hwyr i Llanymddyfri yn ôl. A na diwedd y gêm. Ydy mae rhy hwyr. Casnewydd bu fydd yn y ffeinal y cwpan. Sgôr defynol. Casnewydd 31. Llanymddyfri 14. Felly dyma ni. Coleg Sir Gar yn ebyn Coleg Gwent. Sir Gar sydd wedi cael y cyfle gynnar fan hyn yn gêm y merched. Pas eithaf rhydd allan fyna. Wedi mynd mlaen o'r ddwylo. A sgrym fydd i Coleg Gwent. Coleg Gwent sydd yn cael ei ffordd i gan Scott Matthews a Evan Lloyd. Edrych i cipio'r tlws yma. Dwylo gwych fanna gan Megan Thomas. O nôl mae wedi mynd. Megan Thomas gael tipyn o ceisiau eddi. Ar ddechrau dydd yma ym Moncana. Cyfle fan hyn. Dwylo dda. Mae mewn i dwylo Grace Hulbert. Grace Hulbert fydd yn croesi'r llinell am cais gyntaf y gêm. Dim hast i roi'r bel lawr. Aros i Coleg Sir Gar i dod. Diddorol bod neb o Sir Gar yn mynd o fan hyn. Ond y cais gyntaf dod o Grace Hulbert sydd yn caru Call of Duty yn ôl sôn. A efo IQ o 148. Felly, y cais gyntaf dod o Grace Hulbert a'r trosiad yn dilyn sydd yn rhoi Coleg Gwent
7 pwynt I ddim yn y blaen. Bale dros yr yslys o'r cic fanna. Felly cyfle I Sir Gar I gwneud rhywbeth a iddyn nhw mewn y gêm fan hyn. Taflad I fewn. Ddim yn syth yn ôl y dyfarnwr. Felly fi fydd yn sgrym. A carden melyn. Rhywbeth wedi cael ei weid fanna falle. Sir Gar lawr I 6. Gwent. Ceisio. Sgorio cais arall. A maen nhw mewn am cais arall. Tia Jones. Sy'n croesi'r llinell. Tia Jones sy'n cael ei nabod fel TJ General yn ôl sôn. Fel llys enw. Dyn ôl a Coleg Gwent. A'r trosad i'w ddilyn. Anffodus I Coleg Gwent. Trosiad ddim yn llwyddiannus y tro yma. Na fydd Tia Jones yn ail ddechrau'r chwarae yma. Ar cae un. Diffyg canolbwyntiau Coleg Sir Gar. Pêl nôl yn dwylo Gwent. A bydd y cais yn dod syth o'r ail ddechrau. Ond na. Fe aeth y bêl ymlaen o dwylo Coleg Gwent. Felly, bes efo'r sgrym fyna. Felly, cic gosb I Sir Gar. Pasio, cyflym. Gan Sir Gar yn ceisio mynd o mewn y gêm fan hyn. Ond y pêl wedi mynd mlaen. A fe fydd yn sgrym I Coleg Gwent. Ar ôl 3 knock-on fanna. Y mas o'r Lucy Grenfell. I fydd yn rhoi'r bêl mewn yn y sgrym fan hyn. Ond mae wedi colli'r bêl wrth ceisio bod yn clefer. Ond na, camgymeriad. A sgrym arall. Ond y tro yma I Goleg Sir Gar. Sgrym gryf yna, Coleg Gwent wedi ennill y bêl nôl. Ond y pêl wedi mynd mlaen y tacl. Ond y dyfarnwr unwaith eto yn dyn ôl am sgrym. Ond I Goleg Gwent y tro yma. Coleg Gwent, dwylo hyfryd yn y canol cae. Dadlwytho hyfryd. A cais hyfryd. I roi Coleg Gwent 17 pwynt I ddim yn y blaen. Gwaith gwych unwaith yn ragor. Gan Coleg Gwent. A'r trosiad yn llwyddiannus unwaith eto gan Tia Jones. Dyna
Hanner amser yn y gêm yma rhwng Coleg Sir Gar a Coleg Gwent. 19 pwynt i ddim ar yr hanner. Felly y gêm fydd yn dilyn ni yma ar cae 1 fydd y rownd derfynol y cwpan rhwng Ysgol Gyfun Glantaf a Ysgol Uwchradd Casnewydd. Ond cyn hynny, mae dal hanner o'r gêm yma rhwng Coleg Gwent a Coleg Sir Gar. Tia Jones yn ail ddechrau'r hanner. Tipyn i wneud i Coleg Sir Gar. Angen 3 cais arnynt. O, am dacl galed ar Coleg Sir Gar. Sicr wedi teimlo hwnna. Dros y bêl mae Gwent yn mynd nawr. Rhif 9, Lucy Grenfell. Efo'i dwylo mewn fyna. Tackle enfawr. Elise Barrett. Na beth o tackle. Ond kick-off fydd i. Sori, scrum fydd i. Pêl, Coleg Sir Gar. Pwysau mewn mlaen. Scrum enfawr. Coleg Gwent, Lexi Taylor yn paso'r bêl, ond ddim yn un dda iawn. Pêl allan i Elise Barrett. A yw'r gêm drosodd fan hyn. Megan Thomas o dan y pist am y pedwerydd cais y gêm sydd yn edrych fel am sicrhau y tlws i Coleg Gwent. Grace Boyd fydd yn ddechrau'r chwarae. Unwaith eto i Coleg Gwent. Diffyg canolbwyntys Coleg Sir Gar. A pêl yn syth nôl i Gwent. Dadlwytho gwych am gais. Gwych unwaith yn rhagor i Coleg Gwent. Sadie Jones sydd yn croesi'r llinell wen. Felly mae'r sgôr yn aros at 24 pwynt i ddim i Coleg Gwent. Bach o
Sgrym pwerus fydd yn eitha ragor y Coleg Gwent, ond Sir Gar sydd ar bêl. Ond fel allan weld, cam sefyll. Coleg Gwent yn cymryd yn gyflym. Ac yn croesi'r llinell. A mae'r dyfarnwr wedi rhoi'r cais i Coleg Gwent. Grace Boyd. Cardiff Quinn of the Year 2025. Ac yn croesi am cais arall. A dyna ni, 2 pwynt arall yn cael i roi, sy'n rhoi sgôr 31 pwynt i ddim i Coleg Gwent. Dim llawer o'r amser ar ôl o'r gêm yma nawr. A fydd yna cais i Goleg Sir Gar. 22 metr i fynd. A dyna ni, cais iddiannol i Goleg Sir Gar o dan y pist. Sy'n rhoi 5 pwynt ar y bwrdd. A'r trosiad yn llwyddiannus. Sy'n rhoi sgôr 31 pwynt i 7. Coleg Gwent unwaith yn ragor. Edrych am y gornel. A oes y coesau efo Grace Boyd. Na, tackle dda gan Coleg Sir Gar. Tamau bach o hospital pass fyna. Dyfarnwr yn chwarae mantes am tacl uchel, a fe fydd yn chwythu'r chwiban. Nôl am tacl uchel, ond mae chwaraewr lawr ar y llawr. Felly fe fydd triniaeth yn digwydd am nawr. Ffordd anffodus i gorffen y gêm fan hyn. Yn ffodus, mae'r chwaraewr nôl ar ei thraed. Felly fe fydd yn gael y gêm yn cario ymlaen. Hanner cyfle fyna i Coleg Sir Gar. Dal efo'r pêl.
Dwylo Clywyd Thomas mewn fyna, trial arafu'r bêl. Ond na, fe fydd y kick-osp i Goleg Sir Gar. Dyw gêm ei gorffen eto. Y bêl wedi mynd mlaen, ond dyma ni. Sgôr derfynol. Coleg Gwent 31. Coleg Sir Gar 7. A Coleg Gwent sydd yn cipo'r teitl heddi. Yn pencampwriaeth y merched. Felly llongyfarchiadau i Goleg Gwent am cipio'r teitl. Felly, dyma ni. Gêm olaf, diwrnod 1. Pencampwriaeth 7 bob ochr yr Urdd. Ffeinal y cwpan rhwng Ysgol Casnewydd yn erbyn Glantaf. Casnewydd sy'n dechrau pethau bant. A Glantaf yn pasio'r bêl yn ôl. Cyfle'n gynnar fan hyn, ond mae'r pêl wedi mynd mlaen y dwylo. A fe fydd y sgrym cyntaf y gêm i Casnewydd. Dim y ddechreuad orau i Glantaf. Ar y foment ar cae 2, mae yr ail dîm Glantaf yn ffeinal y plat yn erbyn Ochr. Ond cyfle cyntaf fan hyn i Casnewydd. Tackle galed. A mae'r bêl wedi cael ei droi drosto. Gwaith amddiffynol dda gan Glantaf. Cyfle fan hyn nawr os maen nhw'n lledu'r bêl. A gat Glantaf, mae'n holl hir y cae. Dadlwytho unwaith yn eto. Y bêl gan Harry Kinsey mewn i'r tackle. A'r bêl wedi mynd mlaen o dwylo Casnewydd. Mason Daniels yn rhoi'r bêl mewn. Tackle dda fyna, dadlwytho'n syth. Glantaf yn edrych illad i'r bêl. A fyw Glantaf mewn am cais gyntaf y ffeinal. Joe Fernandez o dan y pist. A mae Glantaf yn y blaen o 5 pwynt i ddim. A'r trosiad yn llwyddiannus. 7-0 i Glantaf.
Felly Glantaf yna yn dechrau pethau fan hyn nawr. Harry Kinsey yn cwrso'r bêl. Mewn i dwylo Elgan Williams. Glantaf. Unwaith yn ragor. Paso'r dyn cyntaf. A dyna ail cais i Glantaf. Mason Daniels yn croesi'r llinell wen. A'r dechreuad perffaith i Glantaf. 14 pwynt i ddim. A gall Glantaf wneud y dwbl efo'r cwpan a'r plat. Unwaith eto, Harry Kinsey'n cwrso ac yn ennill y bêl i Elgan Williams. Gywir fel y cic yn gynt. Glantaf yn edrych. Unwaith yn ragor am cais, ond na, pas slac. A fe fydd y bêl yn mynd dros yr yslys. Felly, tafliad mewn i'r lein i Gasnewydd. Wedi ennill y bêl yn ôl. Cyfle i Gasnewydd cael pwyntiau ar y bwrdd. Ond Glantaf sy'n gwrthrycio. A maen nhw mewn yn y cornel. Fernandez am ail gais y gêm i fe. 3 cais i ddim. 19 pwynt i ddim i Glantaf. Hanner cyntaf ragorol i ysgol Glantaf. Gwrthrycio gwych fanna i Glantaf. A wedyn trai cais yn dod o ganlyniad i hynny. Tro yma, trosiad ddim y llwyddiannus, ond dal 19 pwynt yn y blaen. A welwn ni Kinsey, unwaith eto yn ennill y bêl, no, na. Tro yma, Casnewydd o diwedd yn ennill y bêl o'r ail ddechreuad. Angen rhywbeth ar Casnewydd o Sam cadw yn y gêm yma. Ond na, y cic a cwrs o ddim yn gweithio tro yma. Ond y bêl wedi mynd mlaen o dwylo Glantaf. Ife nawr i'r cyfle i Casnewydd. Lled i'r bêl. Anffodus i'r adadlwytho fyna syth i dwylo Glantaf. Ceisio chwarae o llinell cais unen. Wedi gweld bwlch a'r cryfder gan Mason Daniels. A oes Fernandez ar coesau. Wedi sgorio 2 cais. Ydych weld bod yn dachr blin o nawr. O, am dacl enfawr. Ar Fernandez. Joe Fernandez yn cael ei llorio fyna. A mae'n mynd i fod yn gic gosb i Gasnewydd. Casnewydd yn dechrau chwarae nawr. A oes cais yn y gornel. Oes. Cais cyntaf. Casnewydd ambell i chwaraewr Glantaf yn gofyn i mewn bant. A fe dyma pryd mae'r gêm am newid y momentum. Casnewydd wedi rhoi 5 pwynt ar y bwrdd. Dal digon amser i fynd i ddod nôl yn ffeinal y cwpan a'r diwrnod cyntaf. Cystadleuaeth saith bob ochr yr Urdd. A dyna chwiba yn y rhanner amser. Glantaf 19, Casnewydd 5.
Felly dyna ni 1 hanner o rygbi 7 bob ochr ar ôl diwrnod 1. 4 diwrnod dal i ddod yma lawr yn Ceiau Moncana. Glantaf sy'n ail ddechrau'r hanner. Pêl wedi mynd nôl. Casnewydd yn edrych i lledu'r bêl fan hyn nawr. Dim ond 7 munud i fynd. Ond cic gosb i Glantaf. Casnewydd yn dod mewn o'r ochr fan'na. Pas rhydd fan'na. Syth allan dros yr yslys. Dim y pas orau gan Mason Daniels. Dyfarnwr wedi cynnig yr opsiwn o lein neu sgrym. Sgrym fe fydd i am y pas aeth ymlaen. Tamed bach o'r llanas fyna, ddim yn siŵr beth sy'n mynd mlaen, ond mae Casnewydd gal efo'r pêl, y cic letraws, ond yn anffodus. Ond allwn ni weld Casnewydd yn mynd trwy fan hyn. Tamed bach o sgil, mae wedi mynd pasio 2 amddiffynwr, mae dal yn mynd. Chwaraewr siarp efo'r sgil yna, fe gall newid gêm. Ond os am newid gêm, bydd rhaid yn gyflym. Ond yr dyfarnwr yn rhoi cicos bam tacl uchel unwaith yn rhagor. Rhaid i Casnewydd fod yn ofalus fan hyn. Cyfle nawr. Cymryd allan 2-1 yn y dacl. Glantaf mynd dros y bêl, gwrthrycio. Ond y pêl dal yna i Casnewydd. Amddiffyn. Da, unwaith y ragor y Glantaf. Amddiffyn trefnus. Glantaf, unwaith y ragor. Y cyflymder! Y dod, Joe Fernandez am ei hat-trick. Sy'n mwy na lai, mynd i sicrhau y teitl y gwpan i Glantaf. Chwaraewr allweddol i tîm gyntaf Glantaf heddi, Joe Fernandez. Sydd yn dod â sgôr i 26.5 i Glantaf. Ac am perfformiad gan Joe Fernandez. Heiddiannol iawn. O bant i cael hoi. Wedi rhoi y shift yna i fewn i'w dîm. Mae'r tîm y ffordd i Glantaf yn brwd iawn o'r perfformiad yma gan Glantaf. Ond gall Casnewydd dyn nôl mewn i'r gêm fan hyn. Dyfarnwr yn gweud wrth Glantaf i gael ei fod. Dim llawer opsiynau fan hyn i Casnewydd. Redeg mewn i Walbricks. Ac unwaith yn ragor. Amddiffyn trefnus gan Glantaf ac yn cymryd gyflym. Beth gall Glantaf wneud fan hyn nawr? Y cryfder yn dangos fan'na gan Will Adams. Cyfle fan hyn nawr. Tom Payne dros y bêl. 2 erbyn y 1. A oes cais arall. Oes yn wir. Will Adams yn rhoi'r hoelen olaf yn yr arch.
ac yn sicrhau teitl cwpan 7 bob ochr yr Urdd i Glantaf. Ers y chwiban gyntaf, Glantaf gwbl haeddiannol o ennill y gêm yma a'r twrnament. Y cic yn bwrw'r postyn. Gobeithio wneith hwnna ddim llawer o wahaniaeth, ond am perfformiad unwaith yn rhagor gan bechgyn Glantaf. Yr ail dîm yn ennill a'r dîm gyntaf. Harry Kinsey fyna. Perfformiad gwych. A dyna chwiban olaf y gêm y plat wedi mynd. Glantaf wedi ennill un. A gall Glantaf ennill y cwpan. Unwaith yn rhagor. Dwylo allan ar yr asgell. Tom Payne. Efo'r cais nesa. A am perfformiad gan Glantaf. Anhygoel. Cwbl iddiannol. A'r trosiad i ddilyn gan Tom Payne. Ond dyna ni. Pencampwyr cwpan 7 bob ochr yr Urdd. Dan 18. Glantaf ar ôl curo Casnewydd 36.5. Llongyfrichiadau i'r ddau dîm Glantaf ac i Goleg Gwent am ennill cwpan y merched, a fi fyddwn ni nôl fory ar gyfer yr ail ddiwrnod o pencampwriaeth 7 bob ochr yr Urdd.